Киһи үөрэр саҥа күн тахсарыттан, киһи дьоллонор кэрэ дьон тулалыырыттан, киһи сэргэхсийэр өскөтүн саҥа күнү көрдөҕүнэ үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит барыгытыгар истиҥ эҕэрдэ үүммүт саҥа күнүнэн барыгытын уруйдуубут айхаллыыбыт, уһуктабыт, сэргэхсийэбит биһигини кытта бииргэ уонна бүгүн барыта табыллар диэн санаанан салайтаран уһуктабыт. Үтүө эһэргэ хасырданан күндү көрөөччүлэрбит саха телевидениетыгар буоларын курдук саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Бүгүн сэтинньи сүрбэ алтыс күнэ нэдиэлэбит күнэ сэргэх сэрэдэ буоларынан дьэ үөрэ-көтө сэргэхтик чэпчэкитик бүгүҥҥү үтүө хасырданы биһигинниин бииргэ көрсөргүтүгэр бүгүн эһигинниин бииргэ буолуохпут. Дьулус Иванов уонна Нюргиана Батуева. Бүгүн телевизор кутуһэтини хүрбалтыс күнэ, неделя күнэ сэрэдэ, онон сэргэх аан ыйытааҕы информация күнэ буолар бүгүн күн доҕоттор. Итиэннэ уойуну утары охсуһар күн, онон бүгүн ким диеталыыр диетаҕытын күүскэ тутуһабыт. Оны та хайдах охсуохха наадый Нюргиана? А? Уойар утары. Биллэн турар диета сөптөөх үчүгэй аһылык, онуттан хамсаныы миһэн аабыр. Оннук хамсаныы имсэнии, аха, уонна то дисциплина наада буоллаа дии, онон дьэ Бука барыгытыгар чэбдик туругу баҕарабыт, бартаһана хоту табыллан иһиэхтин оннуттан үгүс элбэх ыалдьыттардаах, сюжеттардаах биһи бүгүҥҥү эфирбитин саҕалыыбыт билигин күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 33, күнүһүн 30, илин эҥэр 35, күнүһүн 32, Соҕуруу улуустарга 16, күнүһүн 15 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарга 30, күнүһүн сүрбэ 9, Өлүөнэ алын тардыытынан 31, күнүһүн сүрбэ 8, Арҕаа улуустарга 30, күнүһүн сүрбэ 8, Халыма Нигир улуустарга төрдүн үс, күнүһүн төрдүн. Дьааҥыга төрдүн 5, күнүһүн төрдүн үс, Хотугулуу арҕаа улуустарга 39, күнүһүн 38 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 32 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар сөҥүүтэ суох, сөкүүндэҕэ 1-2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо уонна күнүһүн Дьокуускайга 30 градус тымныы буолара күүтүллэр. Кыһын тымныы эрээри, дьоллоох дьоҥҥо ичигэс диэн санаанан салайтараммыт биһиги бүгүҥҥү ураты хатыламмат үтүө күнү, сарсыарданы үөрэ-көтө көрсүөххэ дии Дьулус. Биллэн турар, билигин Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаарытын болҕойуҥ. Саха сири информационнай биэриини көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов үлэлиибин. Үтүө асырдана. Транспорт уонна суол-иис министиэристибэтэ Хатас Павловскай хайысханан муус суол туорааһыныгар үлэ хаамыытын бэрэбиэркэлээтэ. Билиҥҥи туругунан суол бэлэмэ тоҕуон бырыаҥа тэҥнэһэр. Билигин балаһалары бэлэмниир үлэ бара турар. Бу учаастакка муус халыҥа 32 сантиметр буолбут. Хаалбыт күннэргэ суол туруга үчүгэй буоллаҕына, бу нэдиэлэ бүтүүтэ суол арыллыан сөбүн хамыыһыйа эттэ. Ол иннинэ ыксаллаах быһыыны-майгыны туоратар сыаллаах мууска киириини бобулларын иһитиннэрэллэр. Итиэннэ административнай штраф көрүллэрин санаталлар. Тохсунньу ыйын хаалынытыгар оттон переправаны аһар планнаахпыт. Манна оттон үс тоннаалы, онтон соответственно онус чыһыларга оттон 10 тоннаалы конце ахсынньы бүтэһигин отуччаны ону тыатан аһар эмиэ былааннар бааллар. Манна приказ Минтранскена бар. Гынан оттон бу Хатас Паласкин оттон бу неделя бүтүөр оттон аһар гынан оттон задача турар гынан баран оттон маны күн айыттан подрядная организация уонна ГИМС тэрилтэлэр оттон барытын бирибиккэлээн көрөн бу решениены быһааран ылыахпыт диэн былаан бар. Сэтинньи сүүрбэ сэттэ күнүттэн медик-волонтердар форумнара саҕаланар. Бу күн волонтеры-медики бүтүн Россиятааҕы общественнай хамсааһын бэрэссэдээтэлэ Анна Бабкина уонна салайааччылар форум үөрүүлээх аһыллыытын ыытыахтара. Ону сэргэ «Кадровый резерв. Как волонтерство меняет жизнь» диэн темаҕа дискуссия, балыыһаларга баар «Солнечный городок» уонна «Зимний сад» зоналарынан экскурсия буолар былааннанар. Олоҥхо күнүн көрсө төрүт культураны илдьэ сылдьар киэҥ арҕаҥатар дьоҥҥо Ил Дархан гранын туттардылар. Тэрээһиҥҥэ Саха сирин бастыҥ олоҥхоһуттара, оһуохайдьыттара, тимир уустара, норуот маастардара муһуннулар. Ил Дархан Айсен Николаев эҕэрдэ тылын этэн туран, об объявлении третьего десятилетия Олоҥхо в республике дьаһалга илии баттаата. Бу маннык бэлиэтииллэрэ биһиэхэ стимул инникигэ кыах биэрэр. Онон бу маннык ананар стипендиялар, премиялар биһигини наһаа көҕүлүүллэр. Уонна өссө төгүл биһик туох баар күүспүтүнэн, кыахпытынан үлэлиэхпит диэн эрэнэрэбин. Ил Дархан оттон ол тугу баттаабыта манна диэн олох үчүгэй. Холобура биһиги культурабыт, төрүт дьарыкпыт сүппэтигэр, оны биһи норуот буоламмыт, бу саха буоламмыт бэйэбитин аан дойдуга билиһиннэрэрбитигэр кини улахан хардыыны оҥорбутунан мин кинини эҕэрдэлиибин. Миннэй куоратыгар уран тарбахтаах иистэнньэҥнэр дьиктилээх быыстапкалар арылынна. Манна олохтоохтор чочуллубут хоруоҥкаттан, чэбдик туойтан, мындыр туостан уонна айылҕатын да бэлэхтэриттэн оҥорбут кэрэ киэргэллэрин, дьоһуннаах иһиттэрин, умсугутуулаах сувенирдарын дьон-сэргэ көрүүтүгэр таһаардылар. Хас биирдии оҥоһукка иистэнньэҥ дууһатын, сүрэҕин сылааһын уонна уус өйүн-санаатын иҥэрбит. Бу быыстапка Сахабыт сирин уус-уран култуурата хаһан да сүппэтин, үйэттэн үйэҕэ салҕанан иһэрин туоһулаата. Быыстапкаҕа диэн мин бу аҕыйах устукка бу туос иһиттэрбин аҕаллым. Мин туоҕум туос иһит тигэм то быыстапкаларга улахан быыстапкаларга ыһыахтарга олоҥхо ыһыахтарыгар игин сылдьабын. Уонна оттон онно били эми призовые места игин тиксэбин чэ короче онон дьарыгырбытым ыраатта туох 10 сыл буолла пенсияҕа барыахпыттан бу туоһунан дьарыгырабын туос иһит маннык наһаа күн ылааһын иҥэриммиитин диэбит курдук наһаа үчүгэй уонна төрүт былыргы эбэлэрим иистэнэр дьарыктара ол иһин оҕо эрдэхпиттэн наһаа манныгы тигиэхпин баҕараммын дьарыгыра сылдьабын Сонуну түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Күнү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги биэриибитигэр кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээл чэрчитинэн Саха сирин амтана диэн темалаах ыалдьыппытын күүтэбит. Быйыл дьэ бу повардар хайдах быһыылаахтык бэстибээл ааһыаҕай, тугу онно астыылларый, баран боруобалыахпытын сөп туу, кимнээх кэлэллэрин барытын ыалдьыппытыттан туоһулаһыахпыт. Сөп. Дьэ уоннаттан күүтүүлээх, кэтэһиилээх ыалдьытынан буолар биһиэхэ урукку кэмҥэ хас сирэдэ ахсын адвокат Тихон Дармидонтов биһиэхэ кэлэн ыалдьыттааччы. Онон дьэ бу үтүө үгэспит эмиэ кэлэн хатыланыаҕа. Онон дьэ юрист Тихон Дармидонтовы биһиги бүгүн студиябытыгар күүтэбит. Кини бүгүн кэпсиэҕэ ахсынньыттан киирэр уларыйыылар, саҥа сокуоннар тустарынан. Итиэннэ Земский тренер диэн үрдээччи программа үлэлиир. Ол программа кимнээх үлэлиэхтэрин сөбүй, кимнээх хапсалларый, ону эмиэ сиһилии бүгүн биһиги кэпсиэхпит эһиэхэ Сиэп, итиэннэ орто дойдуга дьэ туох ханнык тэрээһиннэр ыытыллалларый, саҥа сылбытын, саҥа дьылбытын көрсө, дьэ бэртээхэй үтүө тэрээһиннэр ыытыллаллара былааннанар. Бу туһунан эмиэ биһиги кэпсэтиэхпит. Итиэннэ Ил Дархан анал истипиэндийэтин туһунан биһиги эмиэ кэпсиэхпит. Манна олоҥхоһуттарга бэриллэр, өссө кимнээххэ бэриллэллэрий, иистэнньэннэргэ эмиэ. Аны дьэ бүгүн биһиги ыалдьыппытын күүтэбит. Тамара Дмитриева ыалдьытыаҕа. Сөп уонна күн бэҕэһээҥиттэн биһиги Сахабыт сиригэр олоҥхо күнэ, олоҥхо декадата саҕаланна. Онон дьэ бу норуоппут муҥутуур чыпчаала, төрүт тыла биһиги олоҥхобутугар кистэнэ сылдьар. Онон бу үтүө үгэспитин биһиги өссө даҕаны өрө тута харыстыы сылдьыаҕыҥ. Онтон билигин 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 биһиги Амтан рубрикабытыгар киирэбит. Бүгүн кекс күнэ, күн доҕоттор. Онон бүгүн биһиги дьиэлээхтэрбитин кексынан күндүлүүбүт. Күндүлүүбүт. Бары көрүөххэ. Аан маҥнайгы кекс ырысыаптара былыргы Римҥэ көстүбүттэр. Ол саҕана ячмень, ореха, изюм, гранат курдук бордуукталартан оҥороллор эбит. Древний гректэр кекстары туой иһиттэргэ буһараллар, онон халыыптара билиҥҥи кекстарга маарынныыллар. Сэтинньи 26 күнүгэр аан дойдутааҕы кекс күнэ бэлиэтэнэр. Онон эһиэхэ бүгүн минньигэс сакалааттаах кекс буһаран көрдөрүөм. Биһиэхэ наада 250 миллилитр үүт, 2 сымыыт, 150 грамм саахар, 250 грамм бурдук, 5 миллилитр мас арыыта, 70 грамм ынах арыыта, 60 грамм какао уонна 70 грамм сакалаат бытархайа. Аан бастаан бурдукпутун, какаону, разрыхлители кытта буккуйабыт. Ол кэннэ ынах арыытын уонна саахары миксер көмөтүнэн ытыйабыт. Ытыллыбыт маассабытыгар икки сымыыты кутабыт, миксердыыбыт уонна сылаас үүппүтүн кутабыт. Убаҕас маассаҕа какаолаах бурдукпутун булкуйабыт. Уонна сакалааппыт бытархайын кутан биэрэбит. Дьэ, ол кэннэ бэлэм формаҕа мас арыытынан сыбаан баран, тиэстэбитин толору буолбакка бычаҕас гына кутаттыыбыт. Духовкаҕа 180 градуска 20 мүнүүтэҕэ буһара уурабыт. Бырыс сыабынан эһиэхэ хайаан да минньигэс кекс табыллыаҕа, тускутугар туһаныҥ. Үрдэл 2025 бириэмийэҕэ киирдилэр. Хараҥа уулуссалартан иһиллэр куолаһым Тулуйа түс братан туора бырах бытыылкаҕын Буурҕа быыһынан устан иһэр хараабылыҥ Иннин хоту баран ис булуоҕуҥ кытылгын Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ өрөбүл ахсын сэттэ чаастан биһи ханаалбытыгар уонна тэтим сакараажытыгар истиҥ көрүҥ. Онтон финал тохсунньу төрдүс күнүгэр операны балет театрыгар буолуоҕа. Билеттэр сотору тыга тахсыахтара, этиэхпит, биллэриэхпит. Аха, онон күндү көрөөччүлэрбит Тэтим Саха радиотыгар эһиги көрө-истэ сылдьыҥ. Ото билигин Саха сирин олохтоохторо Арко мебельнай компания ыҥырар, ыйанар сабыылары уонна мебель бэйэлэрин сыахтарыгар оҥороллор. Босхо кээмэйдээн, барыйыак уруһуйдаан биэриэхтэрэ. Арко үлэлээбитэ 18 сыл буолла. Кыра кэмиһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыанаҕа оҥороллор. Онон Арко мебель Якаты диэн аатынан булуҥ. Республика олохтоохторугар эҕэрдэ! Саҥа күнүнэн! Тымныйда кыһын онон ити курдук бары эҕэрдэлэһэбит, үөрэбит, көтөбүт. Онтон биһиги аһаҕас эпииргэ диэн этэбит. Нүөмэрдээхпит сүрдээх сүдүк суруйун бу манна хоноҥҥутун уонна илдьиттэргитин. Ото дьэ кыһыммыт тигинэн тиийэн кэллэ, тымныйда, тумаммыт эмиэ дии киин куораппытыгар баар, ардыгар. Онутун бу кэмҥэ биһиги хомойор, охто холобура мин хомойор булахпына, үөрэллэр маржалар. Кинилэр Дьокуускай куорат пляһыгар бастакы сууларын оҥордулар. Бу буллаҕына мээнэ буолбатах. Экстремальный тэрээһин кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээл чэрчитинэн буолла. Нургиана Егорова баран көрдө. Суруйааччы Уйбаан Ойуур бу курдук оҥостон туттан муустаах ууга сөтүөлээбитэ сыл буолла. Кыһыҥҥы кэмҥэ сөтүө доруобуйаны чэбдигирдэрин туһалааҕын бэлиэтиир. Бу иннинэ мин кыһын буолла даҕаны тымныйан ыалдьар этим күөмэйим олох туох да ынырык күүскэ ыалдьар этэ. Онтон былырыын олох ыалдьыбата. Уонна манна буоллаҕына холор улаханнык ыалдьыбыттар да кэлэллэр, рак тыгырына ырыылаахтар, уонна үчүгэй буолуубут чэпчээтибит дииллэр. Бу курдук таһырдьа отучча кыраадыс тымныйан турдаҕына, үүт туман будулуйан эрдэҕинэ, Саха сирин моржтара мууһунан дөйө тоҥмут Өлүөнэ өрүскэ Тэһэ ылларыллыбыт ойбоҥҥо уонча метр уһуннаах бассейҥҥа сөтүөлээтилэр, умсаахтаан ыллылар. Былырыыҥҥы курдук устаары кэллибит. Биһиги бу кыһын манна хаха киһитэ маннык тымныыны тулуйар, уонна доруобай буолар диэни көрдөрөбүт. Мин эрдэ бэйэм дьарыктанар этим. Оттон былырыҥҥаттан ыла дьэ таһырдьа өтөлүүр буолбутум. Онон биһиги бу түгэнинэн туһанан доруобай буолуон баҕалаахтарын ырыа этибит. Биһи обществобыт элбии турар. Бастаан сүүһү кыайбат этэ, онтон билигин сүүстэн тахха буолбут. Тэрээһин куттал суох буолуутун бары быраабылаларын толору тутуһан ыытылынна, сөтүөлээһин, ыксаллаах быһыы-майгы министиэрстибэтин быыһааччыларын кэтэбиллэринэн ааста. Экстремальнай тэрээһин кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээлгэ ананна. От имени Федерации зимнего плавания Саха-Моржи Республики Саха-Якутия приветствуем всех с открытием фестиваля «Зима начинается с Якутии». Ульяна Егорова, Артем Ноговицын, Саҥа күн. Дьэ, саха моржтара ити курдук соһуталлар киһини уоннуттан көҕүлүүллэр диэн этиэххэ наада дии маладьыастар. Оттон билин билигин биһиги Тааттаҕа тиийиэҕиҥ. Ол курдук Тааттаҕа Иван Гуляев аатынан Туора Күөл орто оскуолатыгар Геннадий Васильев салайааччылаах Түйэмэ диэн анимационнай студия үлэлиир. Манна бу устудьуйа кыттыылаахтара тарбаҕаптыы астыахха диэн тэрээһини устан ыыттылар көрүөххэ. Күнүнэн бүгүҥҥү бу Тарбаахапты ыстыахха улуустааҕы күрэх туора оскуолатыгар буола турар. Онно улууспут сэттэ оскуолатыттан 11 кыттааччы кэлэн дьэ үлэлэрин саҕалаатылар. Уолаттар үрдээх тутта-хапта сылдьаллара, кинилэр фантазиялара игин барыта учуоттанар бу манна. Уонна сахаларга байана ийэ буолан, ол дьэ баай айылҕабытыттан бэриллибит биһиги өбүгэлэрбит үгэстэрин тутуһан, кинилэр дьэ остуол тардыахтаахтар. Онуттан дьүүллүүр үһүөҕэ биһиги бу тумус туттар киһибит Иннокентий Иннокентьевич Тарбахов үөрэнээччилэрэ, Түһүлгэ банкетнай зал салайааччыта Юлия Николаевна уонна эмиэ ИП бэйэтэ технолог идэлээх Ольга Ивановна кэлэн дьүүллүү сылдьаллар. Онон күрэхтэһии таһыма сүрдээх үрдүк, уолаттар даҕаны бэлэмнэнэн кэлбиттэрэ көстөр. Онон чэ киһилэри баҕарабыт уонна бу манна кыайбыттар республикаҕа кыттыахтара, ситиһиэхтэрэ кыттыахтара диэн эрэнэбит. Үтүө күнүнэн биһиги оскуола Тарбаахапта ыстыахха асчыт уолаттар күрэхтэрин 2010 сыллаахтан тэрийэн ыытабыт. Бу күрэх бастакы идеятын биһиги республикаҕа НВК ыытар Тарбаахаптыын астыахха диэн күрэхтэн ылбыппыт. Күрэҕи тэрийээччилэринэн, саҕалааччыларынан буолаллар филология методическай холбоһугун учууталлара Лилиана Эрнстовна Егорова, Күннэ Ивановна Луковцева. Билигин сүрүн тэрийээччинэн оскуолабыт иһинэн саха тылын уонна литературатын учуутала Вера Дмитриевна Павлова буолар. Бу сыллар тухары улууспут сүүсчэкэ уола бу күрэххэ кытыннылар. Онуттан былырыыҥҥаттан сборочнай күрэхтэри ыытаннар республикатааҕы күрэҕи тэрийэн эрэллэр. Иннокентий Иннокентьевич Тарбахов биһиги күрэхпитигэр күндү ыалдьыт буолан бэйэтэ бу үөрэппит шеф-повардарын уолаттарын илдьэ кэлэн эмиэ дьүүллүүр сүбэҕэ үлэлээччи, биһиги оҕолорбутугар сүбэ-ама биэрээччи. Быйылгы күрэхпитигэр оттон барыта сэттэ оскуолаттан 11 уол кэлэн кытта сылдьаллар. Уолаттарбытыгар ситиһиини баҕарабыт. Бу кыттыыга кыттаммын наһаа Элбэх оҕолору көрөммүн үөрэнним миэхэ Үөрдүм. Уонна опыт ыллым. Онно дальше республикаҕа бар бэлэмнэниэҕим. Кыһын Саха сириттэн саҕаланар күндү көрөөччүлэрбит Саха сирин амтана гастрономия бэстибээлэ күн бэҕэһээҥҥиттэн саҕаланна. Дьэ биһиэхэ үгүс ыҥырыылаах ыалдьыттар кэлэ сылдьаллар, ол туһун кэпсэтиэххэ. Шеф-повар Николай Атласов ыалдьыттар үтүө сардан. Үтүө сардан. Үтүө сарда бэҕэһээҥҥиттэн ыалдьыттар кэллилэр. Дьэ тэрээһин хайдах саҕаланнабый? Тэрээһин үчүгэй баайдык хаална, билин Асаи диэн рестораҥҥа уонна Kitchen диэн рестораҥҥа буоллулар. Уопсайынан Асаи диэн ресторан бу хаҥа хаҕалаата. Быйыл бастакытын кытынна. Эдэр баҕайы шеф-повар бу хаҥа өссө да үөрэххэ үөрэнэ сылдьар. Уонна уже шеф-повар. Ону талааннаах саха уолаттар бааллар. Наһаа үчүгэйдик бу бэйэлэрэ холобура христианскай хаһаайыстыбалаахтар эбит. Оны онтон ыланнар ас астааннар көрдөрдүлэр. Бу былаан иккитинчи 12 сылаахтан ыытыллар дии. Фестиваль, ону да эн урут бастаан эмиэ бэйэн кыттан бараҥҥын билигин онон дьүүллүүр сүбэ бааргын. Оннук. Аанын лох Риаччы быһыытынан. Аха, биллэн турар биир эмиэ ураты астык тэрээһин буолар дии. Кимнээх кэлэлэри диэтибити дьэ билигин манна тааттаах суоллаах ыччаттар кэлэн опыттарын ыстаһаллар, көрдөрөллөр дии. Опсанан билин сыл аайы биле эксперттэрин ырабыт. Атын регионнартан били туора киһи кэлэн көрөн, туора харахтан хайдах биле буолар эбити диэн көрөөрү. Ол курдук Павел Васильев диэн уол кэллэ. Кини буллаана международный уровеннаах судья ас, ас конкурстарын киэнэ. Уонна була Титова Мариан, Марина диэн кэллэһэ. Кини буллаана ресторан хайдах уопсайынан үлэлиэхтээх системнай диэн ол эмиэ уровень көрө кэллэ. Ол иһин буоллаҕына араас өттүттэн күрэхтэһиигэ ас эрэ буолбакка, бу хайдах дьону көрсөллөрүттэн, атааралларыттан, иһитэ-хомуоһа хайдах ууруллубутуй, хайа барыта көрүллэр конкурска. Сервировка тоннуга Өссө биирдэ быһаарыаххайыҥ эрэ, холобура мин рестораннаахпын, онно бу манна кыттар буоллахпына, дьэ мин кухнябын, ити эн эппитин курдук барытын көрөллөр диэн. Барытын көрөллөр. Оччоҕуна ити бу «Вкус Якутии» диэн кыайбыт рестораны биһи олох маннык үтүө үчүгэй ресторан диэн билиэхпитин сөп да, этиэхпитин сөп. Этэбит аха. Оннук улахан бэрэбиэркэни сүүмэрдээн аар. Билигин төһө элбэх кыттааччы баарый? Билим буоллаҕына 12 уопсайынан ресторан кафе кыттар, онтон сэттэтэ конкурска кыттар. Уонна тун барыта именно бэйэбит сахабыт сирин аһыттан уонна сахабыт сирин бу саҥа астарын саҥа вариана хайдах буолуон сөбүй диэн. Улаата биһи инникибитигэр бу холуура ас уопсайынан эмиэ сайдан иһиэхтээх. Олох хайдар, олох уларыйар, онно тэҥҥэ хаҥа туохтар муода иҥ киирэн барыта били уларыйан иһиэхтээх. Ол уларыйар ол киирэригэр була как раз бу конкурстарга биһи ол шеф-повар хайдах көрөрүй маны? Ону хайдах философиялыырый аһын диэн аны көрөр. Киириитэ, подачата барыта-барыта сыаналанар буолла. Дьону кимнээх амтаһыйалларый? Холобура, көннөрү олохтоохтор тиийиэхтэрин сөп дуу диэн. Бүтэр олох дьүүллүүр эрэ сүбэ. Ааха. Ону сеттарын оҥороллор билин. Сеттарын оҥорбуттарын кэнниттэн уже бу рестораҥҥа олоххо киириэхтээх диэн. Били бу сахалыы Вкус Якутии диэн сеттар уже постоянно үлэлиэхтээхтэр диэн сөп. Оны таһынан дьүүллүүр сүбэ ресторантан бэттэн зависимый. Төһө элбэх киһини олордоруттан дьүүллүүр сүбэ где-то уон уонча киһи болар. Оны таһынан син бир блогердар бааллар, средства массовой информации бар, олорго көрдөрөллөр, олор буллааны дьоҥҥо тарҕаталлар. Бу рестораҥҥа маннык астар бааллар эбит диэн. Оччо дьон бэйэтэ тылан, аа маннык эбит батта диэн баран көрөр булла. Уонна били өссө билиэттэрэ да атыыллар тим мост нөҥө. Диэн били барды. Маннык ыйытыы бар. Повар хаҥа бүлүүдэтин хайдах толкуйдууруй? Холобура маннык хаста даҕаны боруобалаан көрөн дуо эбэтэр ылла даҕаны аа бу маны иһиэхпэ хал буллум маннык наада. Повар диэн били бэйэтэ профессия булаһыла. Хасыаттан сүрбэ төрт чаас неделяҕа 15 күн барыттан диэбиккэ Постоянно онно олорор. Түүннэри, күнүстэри хайдах гынаммын дьону соһутабын диэн. Хаҥаны тугу токуйдуубун, саҥаны тугу киллэрэбин диэн. Баран хас сылга хаста да үөрэнэр, бэйэтэ хас күн аайы үөрэнэ сылдьар. Уонна ол үөрэнэрин көрө көрө Билиэс интернет сайдан инки интернеттен наадыйагын һэм бичер пайдалар бар. Аны маннык ыйытыы бар. Ча повар, шеф-повар дии бу Николай Таласов биһэ кэлэн олорор, нэн хасардан тугу хасардаҥҥа халгын хайдаҕый? Көннөрү ымыт да эбэтэр олох эмиэ ресторан курдук туспа Аны миэнэ бада эксперимент була. Бэйэм түөрт оҕолоохпун. Түөт оҕолорум буллаана чахса да үөрэххэ бараллар эмиэ бу үчүгэй көрүн иин көрбөттөр. Уже иһигэр туох баарый диэн вопрос бар. Күн ахсын ураты атын буолуон сөп диэн дии. Аха, сөп онон дьэ биһи көрөөччүлэрбитин ыҥырыахха. Дьэ, күндү доҕоттор, наһаа үчүгэй фестиваль буола турар. Кыһын Саха сириттэн кэлэр диэн сөп. Ол фестивальга буллаҕына биһи кыһыҥҥы саха аһын амтанын амсайын диэн. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Миэстэтэ биллэр дии. Асай. Асай ресторан диэтибит. О, элбэх ресторан бар. Барытын Уже буолбутун этэр буллаам дии. Муос сыһыарыыга бар билеттер. Угуйук. Республика сүрүн сонуннарын салгыбыт. Жатайдааҕы судоверфь бу сыл бүтүөр диэри үлэҕэ киириэҕэ. Бүгүҥҥү күн туругунан объект бэлэмэ 95% буолла. Тутуу уопсай иэнэ 58 тыһыынча квадраттан метрэҕэ тэҥнэһэр. Манна улахан суднолары оҥоруохтара. Бастакы заказ хайыы-үйэ үлэҕэ киирэн турар. Ол курдук 100 метрдээх баржа бырайыактыыр үлэтэ бара турар. Бу күн тэрилтэ үлэлиир кыаҕын Российскай Федерация муора коллегиятын председателэ Николай Патрушев, ону тэҥэ республика бырабыыталыстыбатын рабочай бөлөҕө көрдө. Саха тылын сайдар саҕахтарын ырыта дьүүллэһэ 401 онтон тахса делегат Дьокуускайга муһунна. Киин куоракка саха тылын литературатын учууталларын улахан тэрээһинэ үһүс төгүлүн ыытыллар. Тэрээһиҥҥэ уһуйааччылары сэргэ учуонайдар, преподавателлэр, общественниктар уонна Бүрээттийэ, Калмыкия республикаларыттан ыалдьыттар кэллилэр. Делегаттар билиҥҥи сайдыылаах кэмҥэ хайдах үөрэтэн, ханнык ньыманы туттан ийэ тылы ыччакка иҥэрэбит диэн ырыталлар. Ол иһигэр сахалыы эйгэни тэрийиини, кинигэлэри таһаарыыны, аныгы ситимнэргэ саха тылын туттууну, учуутал маастарыстыбатын үрдэтиини дьүүллэһэллэр. Сиэс иитинэн саха тылын үөрэтиини, бастыҥ уопутун кэпсиэхтэрэ, сэминээрдэри, быыстапкалары тэрийиэхтэрэ. Саха тылын, литературатын учууталларын республикатааҕы сүбэтин саҥа салайааччытын талыахтара. Биһиги оскуола толору үлэлиэхтээх диэммит алта күннээҕи нормативы хас биирдии улуустарга биэрэн олоробутчи. Онукабытын буоллаҕынан билим оскуола төрөппүт мунньаҕынан бэйэлэрин педсоветтарынан ылынаннар биэс күҥҥэ кубулутан кэбиһэллэр эбит сөп. Оччоҕунан бастатан туран ити саха тылын литературатын уонна куруһуоктар өттүлэригэр сарбыйыы барар. Оннук буолбатын туругар биһиги бу инникибитигэр Бу нормативпытыгар эмиэ уларытыы киллэриэхпит. Холобура, бу алта күн үлэлиир буоллаҕынан алта күҥҥэ хамнастаныахтаах, оттон биэс күҥҥэ буоллаҕынан быһыллан оччоҕунан ыкката барыахтаах. Инньэ гынаммыт биһиги буоллаҕынан хас биирдии үөрэхпитигэр оттон биир тэҥ уонна ирдэбил туруорабыт буоллаҕа дии. Былатын Ойуунскай атынан Саха академическай театра Татарстан, Мэрия уонна Чувашия сиринэн гастролун түмүктээтэ. Саха тыйаатырын хаары хампа кытыллара Өлүөнэттэн Волгаҕа диэри диэн ааттаах айан федеральнай программа чэрчитинэн ыытылынна уонна республикаҕа тыйаатыр искусствотын 120 сылыгар ананна. Гастролга үс испиктээк киирдэ. Ол иһигэр Саха сирэ Арассыыйаҕа киириэн иннинэ буолбут иирсээннэр туһунан кэпсиир Василий Яковлев Далан Тулаайах оҕо романын режиссер Руслан Тарховскай туруоруута. Андрей Борисов туруоруутунан Шекспир классическай трагедиятын Элиир хоруолу артыыстар эмиэ көрдөрдүлэр. Итиэннэ Сергей Потапов режиссердаах «Маастар уонна Маргарита» айымньы көрөөччү биһириллэбин ылыан ылла. Улахан фестиваль бу национальнай театрдар мустубуттара бу Чебоксарыга. Вот онон буллаана манна биһиги Хаамыт улахан ситиһиибит диэн икки народный артыыстарбыт Изабелла Васильева Николаева уонна Дьарахан Баһылаев лучшая мужская роль второго плана ылла Дьарахан Баһылаев лучшая женская роль второго плана Изабелла Васильевна ылла уонна таһаама үчүгэй улахан гран-при диэххэ лучший спектакль фестиваля Тулай оҕоҕо бу Руслан Турховский туруорбутунан ыллыбыт. Уонна лучшая сценография диэҥҥэ эмиэ биһиги худуоһунньукпут Миша Егоров ылла. Николай Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледж иһинэн Айылгы народнай коллектив 1992 сылтан үлэлиир. Оччолорго педучилище уһуйааччылара Ульяна Кондакова итиэннэ Евдокия Сергина Жиркова көҕүлээһиннэринэн баҕалаах оҕолорго ырыаны, үҥкүүнү, төрүт үгэһи, фольклору үөрэтэн саҕалаабыттара. Онтон салгыы репертуар таҥыллан, көстүүмнэр тигиллэн, айылгылар айар сайдар аартыктара арыллыбыта. Онтон ыла отуттан тахса сыл устата сайдыы кэрдиис кэмнэрин ааһан күн бүгүн народнай коллектив түөрт хайысханнан устудьуоннары уһуйар. Онтон кэлэр ыйга ситиһиилэри бэлиэтии, уруккуну ахта саныы, выпускниктары, үлэлээн ааспыт уһуйааччылары Айылгы народнай коллективка Ульяна Федоровна Кондакова аатын иҥэрэр дьоһун түһүлгэ ыалдьыттар көрсүөҕэ. Бэйэм түҥкүлүрбүн сөбүлүүбүн аһа. Бэйэм талан киирбитим бу үҥкүүгэ. Бастаан билбэт этим айылгы баарын. Манна кэлбиппин кэннэ аймахтарым сөбүлээн киллэрбиттэр. То аразы бастыы курстан то бит дерипсиэни көтөппөххө сылдьабын диэхэ. Концерт буолар турар. 19 декабря улахан концерт айылгы киэнэ. Онно билимнэнэн дьон. Уонна бу Саҥа дьылга каникулларга Москваҕа барыахтаахпыт Всероссийскай фестивальга. Айылгыга сылдьарым үчүгэй. Бэйэбин элбэх хаачыстыбабын сайыннарабын. Бу чааска сарсыарда тахсар сонуну түмүктүүбүн. Чэгим болу. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ билигин биир үөрүүлээх сонунтан саҕалыыбыт. Ол курдук бу «Земскэй тренер» диэн бырайыагынан үлэлии барыахха сөп диэн саҥа кэскиллээх бырайыак туһунан биһиги ыалдьыппытын кытары кэпсэтэбит. Ол курдук Саха Республикатын спорт уонна физкультура министрин бастакы солбуйааччыта Гаврил Михайлович Мохначевскай биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө сардан. Үтүө сардан. Дьарым Земскэй тренер диэн программа хаһааҥҥыттан үлэлиирий, кимнээх барыахтарын сөбүй? Бу программа быйылгаттан олоххо киирэн эрэр. Манаттан бу күһүн буолбут таһын түөр буолбут дойдубут президенэ бу физкультураны спорт сэбиэтигэр дьаһал биэрэн уонна Россия правительствота өйөөн биһиги эмиэрисеттээҕи мин спорпут бу докумена батын киллэрин бигэргэтэн бу август ыйтан уже бигэргэтэн билигин бу сентябрьга уже запускайсы гынна бу балаҕан ыйыттан онтон бу биһиэхэ Ил Дархан Лукааһа урааҕа уонна правительствобыт дьаһала таҕыста онон бу ахсынньы бастакы күнүгэр дылы биһиги заявкалар хамыйабыт. Онон дьэ быйыл бу биһи республикабытыгар үс квотаны биэрдилэр. Бу иһин биир федеральный проект буолар быһыытынан. Оттон уопсай дойду таһымыгар хүрбалта региоҥҥа бу программа үлэлии турар. Хаа үлээн эрэр, тойтар былааны быйылгы программа хааланан эрэр буолан пилотнай быһыытынан киирдэ. Онон биһиэхэ быйыл үс, тэһииргигэ быдан элбэх. Онон быйылгы бу үс тренербитин конкурстааммыт, баһараммыт, үлэлэрин буллараммыт уонна эһиил дьэ үчүгдүк өссө күүскэ үлэлиэхтээхпит диэн. Дьэ биһи көрөөччүлэрбит тыы диэн билигин кэрэхсиолору буолуохтаахтар уонна бастакы ыйытык бу тренер бу үлэһит киһи хоту баран үлэлиэ дуо диэн ыйытык ирдэбиллэрэ хайдах буолуоҕай? Оттон осонучу биһими бастаан ханааппы хоора бу земский тренер бу атын туохтарын курдук хоора коллегаларбыт атын министерстволар кэлин курдук хоора үөрэх кэнэ буолунна медициналар кэнэ кэнэ курдук буоллун но манна биһиэхэ осы хүрүн туга була критерий туох диэн бэйэн тыынчаҕа дылы диэн нэһилиэнньэлээх хиргэ баран үлэлиэхтээх диэн ол аата бу хотулар эрэ буолбакка Киин улуустарга. Киин улуустар буоллун бары хапсаллар. Өптөлүөн буллаҕына манна тоҕусунна хастааны дуоһунастаах хора тренер эрэ буотах уопсай земский тренер диэн гынан баран иһигэр киирдэххэ хора тренер бар ону таһынан спорт инструктор буоллун методистар буоллуннар этимиэ киирэр онон буллаҕына ари киэҥ оста хаптылар саҥа хаҕалаан эрэр дьоннор Хапсыахтарын хөп да эбэтэр опыттаах эрэрдинэр. Оттон хапсаллар. Хапсаллар. Холобура эдэр даҕаны бу хаҥа үөрэҕин бүтэрэн баран үөрэҕин бүтэрбит специалист уонна аҕа саастаах диэбит кыаллы опыттаах тренер эмэ хапсаллар. Аа үчүгэйбит. Онон бааллара эмиэ тэннэ бааны система буолуоҕа бэйэн истэригэр. Онон барыта учуоттанан талыллыахтара. Ото кылгас кэм хаалбыт те бу ахсынньы маҥнайгы күнүөр диэри хайаапка ыытыахтарын наада эбит. Ханна ыыталларый? Оннук ааттан бу этэргэ дылы бу күннэргэ уже хомулахсын ыытыахтарын наада. Оннуттан бу иннинэ биһиги уонна бу үлэлии бара сирдэригэр республикабытыгар вакансиялары хамыйдыбыт. Улатыттан үлэ месяца баар сирдэринэн ховра ханна тренер баар буолун, ханна инструктор баар буолун. Онон бу уонча улуус курдук хор вакансиялаах олорор. Хабан олоробут. Onun таһынан була манна биир туга чуолкайдаан туох диэн ховора бары школаҕа уонна бары спортивный школаларга диэн буотах. Ол аата спортивнай подготовканы биэрэр диэн маннык туспа бэйэтигэр нормативнай базатыгар баар устаабыгар баар школаларга эрэ көрүллэр эбит. Ол аата бу программа били Минспорт программата буолла дии. Өлүһүн буолатын кэккэ туохтардаах. Онон условията барыта хорулла сылдьар. Бу бары дьоҥҥутун республикабыт биһи сайпыты баратаххан турар. Онон көрөннөр үөрэтэннэр бу улуустар эмиэ бэйэлэрин баҕаларын санааларын табарын биэрбиттэрэ. Онно бу заявка эппитим курдук ахсынньы батынайга күнүгэр биһиги тэрилтэбитигэр Саха Республикатын министерствотын спордун министерствотыгар аадырыгар киллэрэн биэриэхтэрин наада. Төһө өр үлэлиэхтэрин нааданый, ону төлөбүрэ хайдаҕый? Аха, оттон хаамый тугу диэххэ главное сүрүн боппуруоһа холоро туох диэн 5 сылтан итэҕэһэ суох үлэлиэхтээх. 5 сыл итэҕэһэ суох, оннуттан бу биһи Сахабыт сиригэр 2 миллион төрүнэр. 2 миллион. Ата билигин холбора тыһырыгар үлэлии сылдьар буллаҕына никэ киирбэт булла хапсыбат ти. О хапсан хөп кини тыһыгар үлэлии сылдьар буллаҕына кини атын улууска бүтэр атын нэһилиэккэ иһин биир көһөн үлэҕэ киирэн устроюсь гынар буллаҕына сөптөөх. Ахсынньы маҥнайгы күнүгэр чэ бу киһи хабылынна. Оччоҕуна тута көһөн барар. Тута да договор уже бу баттаһаллар. Үлэ договорын оннуттан уже этэргэ ылытын үлэлиир миэстигэр тиийэн уже үлэтин хаалыахтаах. Ата тренердэр хака эригэр төһөлбөхтөрүй? Тренердэр биһиэхэ бу Сахабыт сиригэр 1300 кэриҥэ тренер бар. Та бу араас тренер, оҕо төрө тренер да, улахан тренер. Улахан дьон тренерэ. Үчүгэй программа бит. Онон да үрдээх туох диэхэ бүтүн кэскиллээх эптэ. Кэскиллээх онуттан бу биһиги сүрүн наадыйар эмиэ хайысха буолар. Онон бу кырдьык хоту да улуустарга буоллун, кырдьык бу киин да улуустарга барытыгар хим биир бу тренер даҕаны, спорт инструктор даҕаны хим биир үлэлии барарыгар наадалаах. Гаврил Михайлович, махтал кэлэн сиили кэпсээбиккэр. Онуттан Саха сирин олохтоохторугар биһиги этэбит кытаатын өскүтүн эһиги үлэлиэхтэн барар буоллаххытына сиһили спорт министерствотын сайтыгар тиийэн сураһыҥ, онто хайапкатын ыытыҥ. Ахсынньы маҥнайгы күнүгэр диэри сөп. Оттон дьэ туундара тыйыс условиятыгар олорор, үлэлиир табаһыттары көрөр, харайар биир сүрүн үлэһитинэн чуум буолар. Кини дьиэни-уоту көрөр, ас аһы-үөлү хааччыйар, онон дьэ барыны бары хатыахтаах, уран тарбахтаах туундара хоһуун дьахталларын туһунан билигин көрүөххэ. Анаабыр улууһа уран тарбахтаахтарынан, сатабыллаах иистэнньэҥнэринэн биллэр. Олортон биирдэстэрэ чуум үлэһит Евдокия Ивановна Григорьева. Ыстаада олоҕун сүрүннээччитэ, табаһыттар туллар тутаахтара, чуум үлэһитэ. Кини сүрүн соругунан дьиэни-уоту, оҕону-урууну көрүү, ас-үөл бэлэмнээһин уонна, биллэн турар, таҥас-сап тигиитэ. Олох кыра эрдэхпититтэн дьарыктана бу үлэҕэ. Үлэбит бу көрдөрүүтэ биир. Табалааһын, балыктааһын диэбит курдук бултааһын. О дьарыга диэн үрдээх буолбут бу үлэбит. Хам туоҕуттан тиийэ барытын бэйэбит оҥоробут. Хатарабыт, имитэбит, барытын тигэбит. Манан үрдээх элбэх күн ааһар, бириэмэ бөҕө барар. Табаһыттар былыр-былыргаттан дьиэ кэргэнинэн бүттүүн көһө сылдьан бултуур, балыктыыр, табаларын көрөр буоланнар үлэ көдьүүстээхтик барар. Туундараҕа улааппыт кыыс оҕо ийэтиттэн, эбэтиттэн көрөн иискэ сыстар. Анаабыр улууһун Үрүҥ Хайа бөһүөлэгин олохтооҕо, табаһыт дьиэ кэргэниттэн төрүттээх Прасковья Карповна Попова иккис нүөмэрдээх ыстаадаҕа үлэлээбитэ түөрт уонтан тахса сыл буолла. Бу мааны таҥаспыт, айаҥҥа таҥнабыт уонна. Олох эбэһээтинэ хаас уонна күһүн манна урут-уруккута маны бырааһынньыктар буолаллар эҥин этэ, табаһыттар даҕаны, мунньахтар даҕаны. Онно эбэһээтинэ мин ийэм этэр этэ, олох аамай мааны таҥаскытын маҥан таҥаһы таҥнар буолуҥ диэн. Ол иһин мин Бастакы уочарат кини наар үс убайдаахпын этим. Ол үс убайбын үһүөннэрин буола кини маҕан ынтыкаалаан, этэрбэстээн, хопоолоон куруук оннук таҥыннар эт. Онтон дьэ мин кэргэн тахсаммын ыал буоламмын, ол тугу аһалгааммын бу эмиэ бэйэм дьоммун оннук таҥыннар сылдьабын. Ол иһин, значит, бу маҕан Отто бу ол иһин бу билигин бэйэбит табаҕа илдьэр буоламмын оттон табаны таҥаска өлөрөр кэммит оло август, сентябрь аамай туоҕа август саҕаланыыта онно бу маннык халтаҥ кэмигэр онно өлөрөн маннык чараас оҕус тириилэрдээх таҥастары тирэбит. Уус Алдантан төрүттээх Сааскылаах бөһүөлэгин далбар хотуна Наталья Спиридонова үөрэҕин бүтэрээт, Анаабырга ананан тиийэр. Дойду сиригэр үөскээбит кыыс Өр сылларга хоту дойдуга олохсуйан, иискэ-ууска сыстан билигин сатаабатаҕа диэн суох. Маҥнай утаа хоту сир ураты тыыныттан сөхпүтүн истиҥник ахтар. Соһуйдум аҕай дьэ хайдах маннык буоруһуох олороллор эбит наһаа сөхпүтүм ол биир да киһи ол буоруһуох дьиэлэр таһыгар барытыгар ураһа курдук маста тураллар эбит уон түнтэрэ барыта маннык тугунан хабыллан турар эбит анньа гынан соһуйбутум аҕай онно Онтон оҕолонон? Оҕолонон, урууланан, кэргэнинэн икки кыыс оҕолоохпун. Оҕолорум улахаттар. Улахан кыыһым 38-һа, кыра кыыһым 33-һэ. Түөрт сиэннээхпин, үс, үс кыыс уонна биир уоллаахпыт. Дьиҥнээх материалынан диэммит маннык музыкальный инструмент. Э, бу буоллана таба лапчаана, бу туйаҕын уҥуохтара уонна бу туйаҕа. Натуральный тыастар бу. Аҕыйах ахсааннаах норуоттартан долгаан омук эдэр этнос буолар. Красноярскай кыраай Сындааска бөһүөлэгиттэн Үрүҥ Хайаҕа 14 сыл анараа өттүгэр кийиит буолан килбигийэн кэлбит Степанида Киргизова долгаан таҥаһын киэбин уларпакка тигэр. Сындааска оскуолатын алын кылаас учуутала Степанида Андреевна Үрүҥ Хайаҕа кэлэрбэр иннэни да кыайан туппат этим диэн ахтар. Онто көрөммүн бу дьоннор огуруоннан дьарыктаналлар эбит диэн Ким пробовала, онно пробовалаатаам диэн. Ол пробовалааммын иихубар результатым диэххэ ду за 10 лет. Долганнар бу огуру үс таҥастаахтар. Огуру, мулины уонна ити тирии таҥас. Тирии таҥаһы бу кэтэллэр, кинилэр айаҥҥа ыраах айаҥҥа кэтэллэр. Ким огуру таҥаһы бу бу праздниктарга кэтэллэр. Хүлүөк кэҥин, ким встреча солнца эҥин инникке кэтэллэр. Есть еще мулины таҥас. Эми буннук же орнаменнаах, только вышито мулины нитканнан. Ону бу кэтэллэр дьиэ таһыгар тыаҕа. Оно легкое, чем бу огуроннаара огурон ыйаана ыарахан ыарахан хоус. Сааскылаах төрүт олохтооҕо Афанасия Спиридоновна Туприна Анаабыр улууһун талба талааннаахтарыттан биирдэстэрэ. Саҥа сонун дьарыгы боруобалыыр, атын араас техниканан ураты оҥоһугу айан-тутан таһаарар сөбүлүү сэҥээрэ көрбүтүн хайаан да боруобалыыр үгэстээх. Ол курдук Долбор Артиан устуудьуйа тэрийэн, саҥа хайысханы керамика куруһуогун Анаабыр улууһугар саҕалаан үлэлэтэр. Аан маҥнай били оҥорбут үлэм бу балар диэххэ дьэ. Бу бастыҥа уонна ити түөскэ кэтэр. Сөп, мин маны була оҥорон барааммын хайда эрэ туох дии санаабытым. О дьэ норуоппар кэһиини киллэрдим быһалаах диэн маны дьиксинэ санаабытым. Ол гынан баран норуот буолан баран биир инникигэ тардыһан хайдан иһиэхтээхпит буоллаҕа дьэ. Оҕо эрдэхпинэ даҕаны эдэр сылдьаммын баҕа санаалаах этим биһи анаабарбыт буоллаҕына аатырар алмааһынан эрэ буолбакка ньиэбинэн буолбакка кини туойунан эмиэ туой эмиэ араас көрүҥэ баар манна. Ону ол тыытыллыбакка турар туойу ылан мин будущийга да туохтуохпун баарабын. Местнай туойунан оҥотторуом. Хаамый улахан баҕа санаам ол баар. Ону олоххо киллэрдэхпинэ бэйэбин дьоллоох киһи курдук сананыам этэ. Туундараҕа төрөөн-үөскээн улааппыт хас биирдии дьахтар араастаан мандардаан дьиэлээхтэрин таҥыннарарын биһиги дьоруойдарбыт туоһулууллар. Хотугу төрүт дьарык сайдыытыгар чуум үлэһит оруола улахан суолталаах. Тыйыс айылҕалаах туундара табаһытын үлэтэ, таҥаһа-саба, чуум үлэһитин мындыр толкуйун, сатабылын, дьаныардаах үлэтин түмүгэ. Сардаана Худогизова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Анаабыр, Дьокуускай. Дьэ ити курдук күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэриигэ биһиги Сахабыт сирин араас улуустарга бу тыйыс тымныы дьэ чуум үлэһиттэрин кытта көрөбүт, кэрэхсиибит. Оттон дьэ билигин биһиги Ханна тиийэбитий? Биһиги түмэлгэ тиийэбит. Бу күннэргэ Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр Кылы саҕар кырыымпа диэн саха төрүт музыкальнай инструменнарын маастара Петр Новгородов ааптарскай быыстапката үөрүүлээх быһыыга-майгыга Арылланна биһиги биирдэлээхпит Аскалон Семенов тиэ сырытта көрүөххэ. Саала иһигэр мустубут дьон хараҕар ураты көстүү ойууланар. Араас көлүөнэ музыканнар биир маастар оҥорбут кырыымпаларын кыҥкынатан ураты дорҕооннору таһаараллар. Кылы саҕар кырыымпа диэн Петр Новгородов айар үлэтин быыстапката бу курдук сахалыы тыыннаах, ырыалаах-тойуктаах буолан биэрдэ. Петр Петрович ис дьыала органнарын бэтэрээнэ, Российскай Федерация ис дьыалаҕа министиэристибэтин милициятын туйгуна, Москва уһаныы сатабылын эһэтиттэн Аҕа дойду Улуу сэриитин бэтэрээнэ Ермолаев Герасим Савичтан иҥэриммитэ. Кырыымпаны 2 024 сылтан ол эбэтэр былырыын оҥорон саҕалаабыта. Идини баһылыырыгар маастардар, биллэр маастардар Руслан Габышев уонна Василий Тимофеев үлэлэрин үөрэппитэ. Уонна Тимофеев салалтатынан маастар-класс ылан маҥнайгы тылыһах кырыымпатын оҥорбута. Ыҥырыылаах ыалдьыттар ахсааннарыгар ааптар чугас дьоно, биир дойдулаахтара, музыкальнай эйгэ чаҕылхайдара мустубуттар. Үөрүүлээх түгэҥҥэ араас санааны, түгэннэри кэпсээннэр, көрөөччүлэри биллэ сэргэхситтилэр. Петр Петрович этэринэн, олоххор суолталаах дьонуҥ аттыгар баар буоллахтарына, бэйэҕин тирэхтээх курдук сананаҕын. Кинилэр өйөбүллэрэ, биһирэбиллэрэ туохха да тэҥнэммэт күндү буоллаҕа. Олохпор бастакы маннык түгэн буолла. Онон кыра долгуйуу баар, дьон кэлбитигэр наһаа үөрдүм. Бииргэ төрөөбүттэрим үксүлэрэ бааллар. Инньэ гынан хайдах эрэ ирэх-турах кэргэним поддержкалаан үчүгэй баатык баран эрэр. Кэбээйи Сииттэтиттэн төрүттээх кырыымпаны оҥорооччу уран тарбахтаах маастар билигин айар үлэтин ухханыгар сылдьар. Күн бүгүн номнуо 15 бэйэ-бэйэлэригэр майгыннаабат ураты оҥоһуулаах кырыымпалар ааптардара буолар. Быйыл иккис төгүлүн ыытыллыбыт мас уустарын тойуга бэстибээл күрэскэ сыалыһар уонна сордоҥ балыктар тириилэриттэн оҥорбут кырыымпаларын көрөн, үгүстэр сэҥээрбиттэрин бэлиэтиир тоҕоостоох. Инньэ гынан сыалыһар тириитэ дьиҥинэн туох эбит. Сииккэ гин туохтаан тэнийэн хаалар эбит, тыаһа чоҕу суох буолар эбит. Оттон киниэхэ постоянно маннык салгына сухой булан наада эбит. Дорҕоонуттан тыаһатааччылар кураанахха үчүгэй кэмигэр чиккэһэллэр кэмигэр үчүгэй дииллэр. Оттон ол сииктээх буоллаҕына кини тыаһа уже уларыйан хаалар эбит. Хас биирдии оҥоһук өр кэмнээх сыралаах үлэ түмүгэ айар кут этитиитэ буолар. Маастар кырыымпаларыгар дууһатын урбута тута харахха быраҕыллар. Уонтан тахса инструмент түмэл биир бэлиэ эркинигэр көрдөрүүгэ ахсынньы онус күнүгэр диэри туруоҕа. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Дьэбэтики истэлэр курдук ти. Сөп, онон билигин былааны истэбит биһиги Орто дойду экопарк сонуннарын кинилэр үгүс элбэх тэрээһиннээхтэр, проектаахтар, онон биһиэхэ сиһилии кэпсиэҕэ. Эко, Орто дойду экопарк менеджера Сахая Николаева биһиэхэ ыалдьыттыр, Сахая түһэ сарданан. Үтүө сарданан. Здраволорун. Дьэрем туох тэрээһиннэр күүтэллэрий, сахабысын олохтоохторун онно Кинилэр ыалдьыттарын. Сэтинньи ый ортотуттан сынньанар кииммитигэр анал картаны үлэҕэ киллэрдибит. Бу картаны ыалдьыттар хас баҕар сууммаҕа толороннор, 312 этээскэ баар онньуур автоматтарга онньохторун сөп. Бу анал карта хас биирдии ыалдьыт бэйэтин киэнэ буолар. Ол аата ыалдьыттар куруук илдьэ сылдьан биһиэхэ кэлэннэр туттуохтарын сөп. Парка картаны карта. Онтукалара биһин сокковай, онтон уже эбиитин ол толороллор уже автоматтарга олорторун курдук. Олус табыгастаах ньыма киирбит эбит. Онтон сэтинньи уоһэттис күнүттэн сынньалаҥ кииммит күн аайы үлэлиирин туһунан ааспыкка кэпсээбиппит. Аны ыалдьыттарга анаан онньуур залларга киирэллэригэр икки тариф олохтоотубут. Биир чаастаах тариф алта мөһөх биһин сокковай буолар. Уонна бириэмитинэн хааччаҕа суох тариф биир тыһыынча сокковай. Улаата биир тыһыынча киирдэхтэринэ төһө баҕар онньууллар. Онтон биир чаас онньохторун баабыт алта мөһөх биһин төлүүллэр. Олус барыстаах эбит дии. Маны эргэ орто дойду бу театр театрдар кытары ыкса үлэлэһэр. Эрдэ холобура олоҥхону даҕаны кэлэн толорооччулар бааллар этэ. Онтон билигин дьэ бу Арчыынаны кытары көрсүһүү буолуохтаах эбит. Ону эргэ бу Венера авторскай бүлүүдэлэрин бэлэхтиир. Сиһилии кэпсээ баһаалыста. Сэтинньи хүрбэ тоҕус күнүгэр өр кэм тохтоон баран элбэх ыалдьыт биһирэбилин ылбыт гастротеатр ыытабыт. Ол мероприятиебыт саҥа залбытыгар буолар. Гастротеатр гастротеатрга анаан аан дойду культуратын маастарын, виртуоз хомусчутун Варвара Степанова Арчынаны ыҥырдыбыт. Ону тэҥэ идэһэ диэн менюбутунан 11 блюданы биһиги шеф-поварбыт Венера Краснославовна астаан көрдөрүөҕэ. Бу манныттан илдьэллэр аҕалаллар да бэтэр бэйэм барыахпын наада дуу? Оо, на туох официаннар бааллар бартын трансфер иннэмнэ таатта трансфер баар аха. Ээ, наһаа үчүгэй. Трансфер эмиэ баар. Маны эргеттон хаҥа сыллааҕы корпоративтар эмиэ эһиги хайаапкалаҕыт дии тэрилтэлэртэн эбэтэр Туспа программалаах эмиэ. Аха, бу сүрбэ биир, сүрбэ икки, сүрбэ үс уонна сүрбэ сэттэ, аҕыс, тоҕус, отут чыыларга туох сборнай корпоративтар буолаллар. Ол онно араас тэрилтэлэр кэлэннэр бииргэ Саҥа дьыл бырааһынньыгын бырааһынньыктахтарын сөп корпоративтары буолар буоллаҕа дии. Ведущайбыт ведущайбыт Алексей Жирков ыытар. Программаны кини ыытар. Онтон ырыһыттарбыт Михаил Рожин, Оталан уонна Святослав Эверстов ыллыахтара. Уонна фокусник баар буолар Алексей Куприянов выступайдыаҕа уонна Лана Ладива диэн танец живота үҥкүүлээн көрдөрүө. Билигин эрдэттэн сайаапкалары бөлөҕүнэн даҕаны биирдиилээн даҕаны биэриэхтэрин сөп диэн Сөп. Уонна эрдэттэн. Уонна дьэ оҕолорбутугар аналлаах ити тугу эмиэ кэпсээн аһарыахха. Өссө төгүл сүрдээх сүтүк көрдүүбүт ити стууга олох хас этээстээҕий уонна күн аайы Күн ахсын үлэлиир Күн ахсын үлэлиир. Сынньалаҥ кииммит үс этээстээх. Бастакы этээһигэр сэттэлэриттэн уон иккилэригэр дылы оонньууллар. Онтон иккис этээскэ уже малышковай бастакы биир хаастарыттан сэттэлэригэр дылы уонна үһэ үһэ этээскэ хаама үһэ үһүскэ уон иккилэриттэн үһэ уон улахан дьоннор даже оонньуохтарын сөп. Аа, наһаа үчүгэй улахан дьоннор оонньуур буллахтарына. Сөп дьэ уонна аха хаҥа дьылы көрсө дьэ оҕолорбутугар аналлаах утренниктар эмиэ буолаары тураллар эбит. Бу Аха биһи Биһиги кииммит аһа оҕолоругар оҕолорго анаммытын сүбэлэстээн ахсынньы 15 күнүттэн хүрбэ биэс күнүгэр дылы бу оҕолорго анаан Ла бу бу тренд шоу. Новогодний утренниктар буолуохтара. Фотосессиялаах, үҥкүүлээх, битиилээх диэ. Дед Мороз сонно эҕэрдэ этэр, уонна булабулар араас конкурстары ыытыахтара. Сөп, дьэ оҕолорго аналлаах араас программа бары баар диэн дии. Аны лабубу бэйэтэ баар буолар дуу? Лабубу табу крестовой куклалар баар буолаллар. Ити баар дии. Чоо лабубуну көрө тиийиэххэ наада эбит. Сынньана кэлбит дьоннорго эмиэ онно иһин бир залга киирэн оонньоһуохтарын сөп. Аха, наһаа үчүгэй. Оннотон араас хаастаах оҕолору барыларын хабан туран бу Орто дойду экопарк ыҥырар. Бу нүөмэрдэрин көрөҕүт. Бу тэрээһиннэргэ барытыгар ото биир нүөмэр баар. Онно сиһилии администратор эһиэхэ кэпсиэҕэ сыаната, уоннатон хаһан ханна илдьэллэрэ, бараллара дии туох буоларын. Онон дьэ Сахая эйиэхэ махтанабыт, наһаа үчүгэйдии, маннык курдук өттүнүллэн, астык элбэх тэрээһиннэри оҥорор эбиккит, көрөмүт үөрэбит, онуттан ити Ити гастрономическай хаһан буоларын хатылыаххара. Сүрбэ тохсус. Арчылаах. Сүрбэ тохсус. Сэтинньи хүрбэ тохсус күнүгэр буолар. Ону орохтор холобура хыаналаах оҕус индиэхтэрин сөп. Инньэ барыта киирэр быта аһым үөлүм. Аа барыта 11 сылы 11 блюдо. 11 бүлүүдэ. Венера олох фирменный бүлүүдэлэрин уонна дьэ хомус дьүрүскэн тыһын истестэ. Үс чаас устатын тухары барар диэн ити афишаҕа көрөбүттү. Онон дьэ олох мэхэнабар ой ой ой. Атмосфернай наһаа чой мероприятие буолаары турар. Оннук сахалыы эйгэлээх даҕаны диэххэ сөп. Итиэннэ оҕолору барларын хабан туран эһиги эмиэ сынньаныаххытын сөп күндү көрөөччүлэрбит. Оҕотун кииҥҥэ быраҕаҕыт уонна бэйэҕит Бэйэҕит оонньуоххутун сөп. Онон дьэ орто дойдуга тиийиҥ диэн биһиги күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Угуйук Арахсыман саха ханаалыттан баһаалыста хотор халгыахпыт. Тихон Дормидонтов кэлиэ хотор кэминэн биһиэхэ. Саҥа час күтүнүм. Бүгүҥҥү күҥҥэ анаа хоту халалынан барыта табыллан иһиэхтэн туппуккут барыта уонна үүммүт үтүө күнэн диэммит алгыспытын ытабыт эһиэхэ. Өссө төгүлүтү сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит саҥа чааска үктэннибит. Бука бары көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ ситиһиилээх үтүө күнү баҕарабыт. Уһуйааҥҥа, оскуолаҕа турунан эрэр оҕолорбутугар биһиги ситиһиини эрэ баҕарабыт. Ти дьулус. Турар тымныы таһырдьа халыҥнык таҥнабыт уонна Оттон тугу этэбитий? Үлэ көстүөр гуйдун. Аха, ситиһиилээх таһаарыылаах күнү баҕарабыт билигин. Күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 30, күнүһүн 32, соҕуруу улуустарга 15, Бүлүү бөлөх улуустарга сүрбэ тоҕус, күнүһүн сүрбэ аҕыс, Арҕаа улуустарга эмиэ сүрбэ аҕыс, Халыман Дигир улуустарга түөрдүн, Дьааҥыга түөрдүн үс, хотугулар улуустарга 38. Дьокуускай куораппытыгар күн устата Секүндэҕэ 1-2 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн сөҥүүтэ суох уонна күнүһүн 30 градус тымныы буолуо диэн биһиэхэ күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэр. Халыҥнык таҥнаһыдьыҥ, күндү көрөөччүлэрбит ыалдьымаҥ, тоҥумаҥ, этэҥҥэ сылдьыҥ. Оннук кыһын тымныр эрэ дьолоох дьоҥҥо ичигэс диэн киинэ бар, ону көрөөрүн хайдах таҥматтык дьээбэлиибин. Эрэ билигин сонуннарбытын көрүөххэ. Саха сири информационный биэриини көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов үлэлиибин. Үтүө асырдана. Транспорт уонна суол-иис министиэристибэтэ Хатас Павловскай хайысханан муус суол туорааһыныгар үлэ хаамыытын бэрэбиэркэлээтэ. Билиҥҥи туругунан суол бэлэмэ 90 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Билигин балаһалары бэлэмниир үлэ бара турар. Бу учаастакка муус халыҥа 32 сантиметр буолбут. Хаалбыт күннэргэ суол туруга үчүгэй буоллаҕына, бу нэдиэлэ бүтүүтэ суол арыллыан сөбүн хамыыһыйа эттэ. Ол иннинэ ыксаллаах быһыыны-майгыны туоратар сыаллаах мууска киириини бобулларын иһитиннэрэллэр. Итиэннэ административнай штраф көрүллэрин санаталлар. Тохсунньу ыйын хаалынытыгар оттон переправаны аһар планнаахпыт. Манна оттон үс тоннаалы, онтон соответственно онус чыһыларга оттон 10 тоннаалы конце ахсынньы бүтэһигин отуччаны ону тыадан аһар эмиэ былааннар бааллар. Манна приказ Минтранскина бар. Гынан бу Хатас Паласкин оттон бу неделя бүтүөрөттөн аһар гынатын задача турар гынан баран оттон маны күнәйттэн подрядная организация уонна ГИМС тэрилтэлэриттэн барытын бирибикэлээн көрөн бу решениены быһааран ылыахпыт диэн былаан бар. Сэтинньи 27 күнүттэн медик-волонтердар форумнара саҕаланар. Бу күн волонтеры-медики бүтүн Россиятааҕы общественнай хамсааһын бэрэссэдээтэлэ Анна Бабкина уонна салайааччылар форум үөрүүлээх аһыллыытын ыытыахтара. Ону сэргэ «Кадровый резерв. Как волонтерство меняет жизнь» диэн темаҕа дискуссия, балыыһаларга баар Солнечный городок уонна Зимний сад зоналарынан экскурсия буолар былааннанар. Олоҥхо күнүн көрсө төрүт культураны илдьэ сылдьар киэҥ арҕаҥатар дьоҥҥо Ил Дархан гранын туттардылар. Тэрээһиҥҥэ Саха сирин бастыҥ олоҥхоһуттара, оһуохайдьыттара, тимир уустара, норуот маастардара муһуннулар. Ил Дархан Айсен Николаев эҕэрдэ тылын этэн туран, об объявлении третьего десятилетия Олоҥхо в республике дьаһалга илии баттаата. Бу маннык бэлиэтииллэрэ биһиэхэ стимул инникигэ кыах биэрэр. Онон бу маннык ананар стипендиялар, премиялар биһигини наһаа көҕүлүүллэр. Уонна өссө төгүл биһик туох баар күүспүтүнэн, кыахпытынан үлэлиэхпит диэн эрэнэрэбин. Ил Дарханыттан ол тугу баттаабыта манна диэн олох үчүгэй. Холобура биһиги культурабыт, төрүт дьарыкпыт сүппэтигэр, уонна биһи норуот буоламмыт, бу саха буоламмыт бэйэбитин аан дойдуга билиһиннэрэрбитигэр кини улахан хардыыны оҥорбутунан мин кинини эҕэрдэлиибин. Миннэй куоратыгар уран тарбахтаах иистэнньэҥнэр дьиктилээх быыстапкалар арылынна. Манна олохтоохтор чочуллубут хоруоҥкаттан, чэбдик туойтан, мындыр туостан уонна айылҕатын да бэлэхтэриттэн оҥорбут кэрэ киэргэллэрин, дьоһуннаах иһиттэрин, умсугутуулаах сувенирдарын дьон-сэргэ көрүүтүгэр таһаардылар. Хас биирдии оҥоһукка иистэнньэҥ дууһатын, сүрэҕин сылааһын уонна уус өйүн-санаатын иҥэрбит. Бу быыстапка Сахабыт сирин уус-уран култуурата хаһан да сүппэтин, үйэттэн үйэҕэ салҕанан иһэрин туоһулаата. Быыстапкаҕа диэн мин бу аҕыйах устукка бу туос иһиттэрбин аҕаллым. Мин туоҕум туос иһит тигэм то быыстапкаларга улахан быыстапкаларга ыһыахтарга олоҥхо ыһыахтарыгар игин сылдьабын. Онно оттон онно били эми призовые места игин тиксэбин чэ короче онон дьарыгырбытым ыраатта туох 10 сыл буолла пенсияҕа барыахпыттан бу туоһунан дьарыгырабын туос иһит маннык били наһаа күн ылааһын иҥэриммиитин диэбит курдук наһаа үчүгэй уонна төрүт былыргы эбэлэрим иистэнэр дьарыктара ол иһин оҕо эрдэхпиттэн наһаа манныгы тигиэхпин баҕараммын дьарыгыра сылдьабын Сонуну түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Өссө элбэх сонуну НВК телеграм-ханаалыгар ааҕыаххытын сөп күн доҕоттор. Онуттан киһи үргэтин туох көтөҕөрүй? Үҥкүү. Үҥкүү. Уоннаттан индийский киинэ көрөөччүбүтүн? Көрөн бөҕө буллаа дии оҕо сылдьан бары даҕаны дьиэ кэргэнинэн олох сиэттиспитинэн кулуупка кытта били көрдөрөллөрүн көрбүтүм эмин эмиэ. Хайдара билэ маннык. Олох олох кыра сылдьан. Аха сөп. Оннуттан биһиэхэ Сунтаарда олох олус көхтөөхтүк бары тэрээһиннэргэ кытталлар. Онон дьэ билигин биһиги Сунтаарга бар буола түһүөххэ. Бу манна Кэмпэндээйигэ сайдыы култуура киинигэр Индия зажигает огни диэн араас өҥүнэн оонньуур дьэ кэрэ киэһэни тэрийдилэр. Манна биһиги биэриилээхпит Тускулаана Горохова, Кабельянова сырытта. Онон көхтөөх сунтаардары көрүөххэ. Бу күн Кыыл Уолун аатынан норуот айымтын киинигэр индийскэй ырыа кэрэтэ дьону-сэргэни ыраахтан угуйда уонна ыҥырда. Киирээти кытта Индия кыргыттара Намасте диэн истиҥ саҥаннан эҕэрдэлии ыалдьыттары көрүстүлэр. Индия зажигает! Соторутааҕыта эрэ Кэмпэндээйигэ Индия дьоро түһүлгэтэ төрүттэммитин ымсыыра санаабыппыт. Онуоха Хунтаарга кэмпэндээйилэр бэйэлэринэн тиийэн кэлэн кэрэ киэһэни бэлэхтээтилэр. Анастасия Федорова алта уонуттан тахсан баран саха малаадьыта үҥкүү бөлөҕөр киирэн олус бэркэ үҥкүүлээн астына сылдьар. Долгуйан бөҕө буолла. Биһиги алаадьы үҥкүүһүттэр бөлөхтөрөбүт. Бастаан аҕыс этибит. Билигин алтабыт. Индийскэй үҥкүүнү. Отон төһө сөбүлүүнү индийскэй үҥкүүлүүгүн? Ата хин хин үөрэн хатаабыппыт бастаан билигин ото хааспытта туохтаан халайааччыбыт Семенова Валентина Васильевна. Аҕыйах ыллааҕыта Сарасвати индийскэй үҥкүү бөлөҕө тэриллибитэ. Халайааччы Саргылана Докторова. Кыргыттарыгар Индияттан кытта анаан таҥас аҕалан олус дьэрэкээн көстүүмнээхтэр, үҥкүүлүүр нүөмэрдээхтэр. Намаскарга турдубут. Два-три ряда бэйэ-бэйэтин мэһэйдээбэт курдук. Намаскар диэн буоллааны биһиги бу бүгүн Олоҥхо дьиэтиттэн көҥүл көрдүүбүт уонна бу биһиги бу бу Олоҥхо муостатын битийиэхпит. Онтон уонна бу манна кэлбит дьоннортон көрөөччүлэртэн уонна бу халлаан үрдүгэр баар таҥараттан биһиги көрдөһөбүт. Аха, уонна бу курдук быһыылаах буолар. Уонна холобура намаскар диэн приветствие даҕаны уонна манна көрдөһүү алгыс буолар. Аһам тэриллиэҕиттэн үс сылбытыгар баран эрэбит. Сарасвати диэн ааттаах. Нежный, надежный диэбит курдук. Уонна хаҥкыргыттар кэлбиттэрэ. Ата сүүрбэттэн таххабыт диҥнэн. Түүн үсүн күн толоруохтаахпыт. Вот биһи тас хойбут үчүгэй маннык дьоннун алтыһаҕын уонна биир били эмоцияларым буолла дии. Марсуна Савинова бу түһүлгэ кэрэ аҥар уонна эр киһи ырыатын индийскэйдии толорон дьон сүргэтин көтөхтө. Это бу Анна Фомична Тотонова звоннаабытыгар сразу же бэйэм индийскэй киинэлэри сөбүлүүр буоламмын, ырыалары сөбүлүүр буоламмын сразу же образпын токкуйдаабытым. Аҥаарым бу женщина, аҥаарым дьээдьэ. Ага. Дупсене калыке, чао се калыке. Бу үрдүк үөрүүлээх кэрэ мааны Индия өрөгөй күнүгэр Кэмпэндээйи талба талааннаахтарын кытта Сарасватин, Нария, Жасмин илин үҥкүүнү өрө тутар үҥкүү бөлөхтөрө кытыннылар. Биһиги ити ковид кэнниттэн уже почти тохтообуппут уонна уонтан тахса сыл буолла тохтуу сылдьыбыппыт. Дьарыктамматахпыт даҕаны. Онтон бу Кэппэндээйилэр шоу оҥоробут диэннэр дьонно олох аҕыйах бириэмэ иһигэр бэлэмнэнэммит, бу кытынныбыт да, уруккүүлэр үҥкүүлэрбитин хөргүтэммит. Онно той Индия олох душа была ди манна тымныы дойдуга именно бу хылаас дойду халгына эйгэтэ биһиэхэ киирэн тахсара наһаа наадалаах уонна наһаа күндү дии саныыбыт. 2006 сыллаахха Анастасия Габышеваҕа манна кэлэртэ үөрэммитим. Кыргыттар уже дьарыктаан киирэн барбытым. Онно 2010 сыллаахтан. Быйыл 15 сылбыт буолар. Онно бүгүҥҥү тэрээһин туһунан Ой, бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ. Наһаа үчүгэй кэрэ. Индия күлүм уоттары күөдьүтэр тэрээһин Сунтаарга умнуллубат түгэни бэлэхтээтэ, кэрэ эйгэни олохтоото. Кэмпэндээйилэргэ барҕа махтал. Бүгүҥҥү тэрээһиммит наһаа үчүгэйдик ааста уонна сөҕүөн иһин олус элбэх киһи кэлбититтэн биһиги наһаа үөрдүбүт бука бары. Аан бастаан биһиги Кэмпэндээйигэ корпоратив ыыппыппыт. Онно чугас өрүс бэтэрээҥи нэһилиэктэр кэлбиттэрэ. Ол тэрээһинтэн саҕылламмыт идиэйэ киирэн, салгыы бу тэрээһиммитин сайыннаран аны Сунтаарга улуус киинигэр бэйэтигэр киирэммит кэнсиэртиэххэйиҥ диэн туран ол тылбытын биһиги олоххо киллэрдибит. Доруобай буолуҥ, дьоллоох буолуҥ, наһаа үчүгэй тэрээһин доҕоттор. Көрөөччү барыта урукку кэрэ кэмҥэ төннөн ылла, Индия киинэтин көрө-көрө ытыырбытын аҕынна уонна таптал дойдутугар ыалдьыттаата. Это дууһалыы сынньанан, үөрэн-көтөн, кулгаамым наата. Наһаа үчүгэй концерт, астынным. Кыргыттар наһаа красивайдар, молодцы, хайаабыттар. Наһаа үчүгэй концерт турардылар. Ой, наһаа үчүгэй концертка сырыттым олох. Индия буоллум диэххэ. Ой, кэлбэндэйлэр наһаа үчүгэйдик концертатлар индийский күнэ наһаа дуобутун хайаата хынаанньытта Муонна махтал. Индия зажигает огни. Таптал дойдутугар Индияҕа кыратык да ыалдьыттаан ылан кырыа кыһыммытыгар сүрэхпит кэрэннэн туолла, сылааһынан угуттанна. Зуби, зуби, зуби. Үчүгэй Сунтаардарга эҕэрдэ уонна махтал буоллун. Инник курдук аһаа көхтөөх олохпутун бэйэбит киэргэтэр булахпыт дии дьулус. Күлэ-үөрэ сылдьын мэлдьи. Үтүө сардан күндү көрөөччүлэр бэт уһуктабыт, үөрэбит көтөбүт, Һэрээккэлиибит тоҕо тойдахына бүгүн уойууну утары охсуһар күн, төрүөт бар, сыа сүт сүт, барыта тэҥҥэ буллун, бары буолуккайыҥ баһаалыста, алгыыбын. Оннук, оннук. Чэр биһиэхэ илдьиттэр кэлэ сыталлар, эҕэрдэлэр ону ааҕан иһитиннэрэбит, хаартыскаларын көрдөрөбүт. Ол курдук күндү балтыбытын Нам улууһун Хатырыгар олорор өр сылларга Кэрэчээнэ уһуйааҥҥа физкультура инструкторынан үлэлиир Александра Степановна Иванованы Биэһин сааһын туолбутунан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Үгүс оҕону эт-хаан өттүнэн эрчийэн, таһаарлаахтык үлэлии айа тутаргар эйиэхэ махтал буоллун, баҕарабыт чэгиэн туругу байылыат олоҕу, уолаттарыҥ, кэргэниҥ, ийэҥ, таайыҥ өйөбүллэринэн уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт диэн илдьиттэрин ыыталлар. Онон дьэ төрөөбүт күҥүнэ. Эҕэрдэлиибит. Онтон Арко мебельнай компания ыйанар сабыыларга уонна мебель бэйэлэрин сыахтарыгар оҥороллор. Босхо кээмэйдээн уонна проект уруһуйдаан биэрэллэр. Орох улуустарга бэйэлэрэ тиийэн оҥорон биэриэхтэрин сөп. Ыраах улуустарга эмиэ ыыталлар. Арко үлэлээбитэ 18 сыла буолла, кыра кэм иһигэр удамыр сыанаҕа оҥоруохтара. Арко мебель Якыты диэн аатынан булуоххутун сөп социальнай ситимнэргэ. Төлөпүөннэрэ 894 294 4 2 33. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит билигин Тааттаҕа тиийэбит. Таатталар эмиэ олус көхтөөхтүк олороллор. Кинилэр бэйэлэрэ бу тарбаахапты астыахха диэн тэрээһини устан ыыттылар анимационнай устуудьуйалаахтар. Онон дьэ көрүөххэ кэрэхсиэххэ. Күнүнэн бүгүҥҥү бу Тарбаахапты ыстыахха улуустааҕы күрэх Турду оскуолатыгар буола турар. Онно улууспут сэттэ оскуолатыттан 11 кыттааччы кэлэн дьэ үлэлэрин саҕалаатылар. Уолаттар үрдээх тутта-хапта сылдьаллара, кинилэр фантазиялара игин барыта учуоттанар бу манна. Уонна сахаларга байана ийэ буолан, ол дьэ баай айылҕабытыттан бэриллибит биһиги өбүгэлэрбит үгэстэрин тутуһан, кинилэр дьэ остуол тардыахтаахтар. Онуттан дьүүллүүр үһүөҕэ биһиги бу тумус туттар киһибит Иннокентий Иннокентьевич Тарбахов. үөрэнээччилэрэ Түһүлгэ банкетнай зал салайааччыта Юлия Николаевна уонна эмиэ ИП бэйэтэ технолог идэлээх Ольга Ивановна кэлэн дьүүллүү сылдьаллар. Онон күрэхтэһии таһыма сүрдээх үрдүк, уолаттар даҕаны бэлэмнэнэн кэлбиттэрэ көстөр. Онон киһилэри баҕарабыт уонна бу манна кыайбыттар республикаҕа кыттыахтара, ситиһиэхтэрэ кыттыахтара диэн эрэнэбит. Үтүө күнүнэн биһиги оскуола Тарбаахапта ыстыахха асчыт уолаттар күрэхтэрин 2010 сыллаахтан тэрийэн ыытабыт. Бу күрэх бастакы идеятын биһиги республикаҕа НВК ыытар Тарбаахаптыын астыахха диэн күрэхтэн ылбыппыт. Күрэҕи тэрийээччилэринэн, саҕалааччыларынан буолаллар филология методическай холбоһугун учууталлара Лилиана Эрнстовна Егорова, Күннэ Ивановна Луковцева. Билигин сүрүн тэрийээччинэн оскуолабыт иһинэн саха тылын уонна литературатын учуутала Вера Дмитриевна Павлова буолар. Бу сыллар тухары улууспут сүүсчэкэ уола бу күрэххэ кытыннылар. Онуттан былырыыҥҥаттан сборочнай күрэхтэри ыытаннар республикатааҕы күрэҕи тэрийэн эрэллэр. Иннокентий Иннокентьевич Тарбахов биһиги күрэхпитигэр күндү ыалдьыт буолан бэйэтэ бу үөрэппит шеф-повардарын уолаттарын илдьэ кэлэн эмиэ дьүүллүүр сүбэҕэ үлэлээччи, биһиги оҕолорбутугар сүбэ-ама биэрээччи. Быйылгы күрэхпитигэр оттон барыта сэттэ оскуолаттан 11 уол кэлэн кытта сылдьаллар. Уолаттарбытыгар ситиһиини баҕарабыт. Бу кыттыыга кыттаммын наһаа Элбэх оҕолору көрөммүн үөрэнним миэхэ Үөрдүм. Уонна опыт ыллым. Уонна дальше республикаҕа бар бэлэмнэниэҕим. Дьэҥ эрэ күн доҕоттор, билигин биһиги ийэ култуураны тарҕатааччыларга Ил Дархан стипендиятын туһунан кэпсэтибит. Улахан хамыһыйа үлэлиир биллэн турар биһиги бу ийэ култуурабытын тарҕатааччылар олус элбэхтэр. Барыгытыгар махтанабыт, онутун чаҕылхайдар бу стипендияны ылаллар. Наһаа үчүгэй. Дьэ Саха Республикатын Дархан этээччитэ Ил Дархан стипендиата Ньурба улууһун бочуоттаах олохтооҕо Тамара Григорьевна Дмитриева биһиэхэ ыалдьыттыыр үтүө сарсыарданан. Үтүө күн буолла. Төрүт үгэһи тарҕатар бу сахабыт талааннаах дьоно-сэргэтэ олоҥхону толорооччулар, оһуохайдьыттар, уус дьон маннык хапсаллар дии. Эйиэхэ тиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Махтанабын. Онутан кэпсиэххэ көрөөччүлэрбитигэр ханнык эйгэҕэ кимнээх ылалларый бу стипендияны? Бу төрдүс төгүлүн Ил Дархан ыйааҕынан Айсен Сергеевич Николаев бу бириэмийэ, стипендия олохтуур. Манна буоллаҕына олоҥхоһуттар, бу оһуокай оһуокай этээччилэр уонна туохтар уустар, уус дьоннор уонна иистэнньэҥнэр бу улуустан хаамай дьэ туохтара чулууттан чулуулара диэн бу кэлэн бу манна чиэстэнэллэр. Бэҕэһээ бырабыыталыстыба дьиэтигэр Айсен Сергеевич туоҕу эҕэрдэ тылын кэнниттэн бу Москваттан Путин көмөлөһөөччүтэ кэлэр буолан биһиэхэ Местников туттарда. Эһэ, онтон бу үөрүүлээх түгэҥҥэ эйигин холобур бу хас улуустан эҕэрдэлии культура департаменыттан, ол улуус дьаһалтатыттан бэйэм чугас дьоннорун кэлэллэр, ол оннук көҥүллэнэр. Онон ити үчүгэй баайды бырабыыталыстыба дьиэтигэр бэҕэһээ үөрүүлээх түгэн буолан ааста. Манна дьэ улуустартан бу холобура Ньурбаттан, Сунтаартан, Үөһээ Бүлүүттэн дьэ бары ааттаннылар дьэ. Хастар даҕаны эбитти. Бэлиэтээн эттэххэ. Хас киһиэхэ? Холобур, мин Ньурбаттан быйыл оҕотохпун. Ону бу маннык холобур бээлэрин бу сөптөөх киһи диэбиттэрин культура департамена үчүгэй балаһыанньалаах итимээнэ буолбатах ыыталлар. Бу маннык ураты иистэнньэҥ, бу уран тарбахтаах уус, бу олох олох олоҥхону уутуйбут олоҥхоһут, бу дьон болҕомтотун тардар оһуокайдьыт диэн. Онтон бу манна кэлэн Дьэ, бу манна комиссиянан ол онно балаһыанньатыгар оннук. Холобур, Ньурба, Ньурбаттан мин быйыл оҕотохпун. Урукку кэккэ сылларга быйыл төрдүс, төрдүс сыла ити бириэмийэ бу стипендиянаммыта. Холобур, Хунтаардартан үстэр, оһуокайдьыт, оһуокай тылын этээччи Зеткенисова Светлана Николаевна диэн уонна олоҥхоһут уонна уус. Онтон Үөһээ Бүлүүттэн буоллаҕына оһуокайдьыт Мойтохонова Сахайта кинини кытары Егоров Егор Егорович эмиэ оһуокай тылын этээччи. Онтон Бүлүүттэн Иванова Светлана Тарасовна диэн бу оһуокай этээччилэри түмэн, көҕүлээн били илдьэ сылдьар бу маннык маннык дьоннор эмиэ бу биһирэнэннэн стипендия тиксэллэр эбэһээт ол оһуокайдыыр хайыыр киһи буолбут Бу стипендия тиксибит киһи сыл устата хаччыннан Эһэ, сыл устата хаччыннан бу тохсунньуттан хаҕалаан ахсынньыны киллэрэн туран сыл устата хаччыннан Төһө бириэмэ буоларый? от ыйга отуттуһунча буолар. Үчүгэй бу ийэ кул Ол устата 360 тыһыынча. Ийэ култуураны тарҕатар дьон бу уһулуччу дьон дьэ талыллан сыаналанан биһирэнэр буоллахтара дьэ. Тамара Григорьевна тээн бэйэн тускунан кэпсээ хаһааҥҥыттан оһуохайдыыгын? Мин диэххэ, мин Ньурбалууһун хаамай түгэх нэһилиэгэ Мэҥэдьэк диэн Мэҥэдьэк боруодатынан аатырбыт, олоҥхоһуттардаах, тойуксуттардаах мин кырдьаҕас нэһилиэктэн кэлэн олоробун. Хаамай биһиги кэннибититтэн ханнык да нэһилиэк суох. Биһи онно кыраныыссытан Накыын уонна аатырар балыктаах Хоһукчаар эбэ баар. Ол онтон кэлэн олоробун. Мин туох Оһуокайы бэт кырабыттан отаһаха киһитэ буоларын быһыытынан бэт кырабыттан ото дьэ оһуокай түһүлгэтин иһигэр киирэн туран ото һылайыаххар дылы истээн утуктаабыт оҕо манна утуйар. Ол курдук испэр хааммар маннык иҥэн олох маннык кыдьар этэ. Онто ол биһиги үөрэнэрбит аҕына хэт туонус сылларга улахан оһуокай эҥин биһирэммэт дьэ би ырыаһыттар этибит. Егор Михайлович Поликарповка мин Ити биллэр композиторга ырыаһытынан сылдьыбытым. Туох да баһаан элбэх ырыаны ыллыыр этим, хор запевал этим. Онтон биэһэн биир һыланара өттүгэр дьэ биэһэнтэн тахса сыл буолла. Кэргэн тахсаммын бу доҕорум дойдутугар көһөн кэлбиппит. Онно кэлбитим арай Туох баянист эҥин били үчүгэй баа мин сүрдээх грамотнай баянистка үөрэннэҕим дии. Онно бэйэтэ сүрдээх эмиэ талааннаах Иван Яковлевичтан Хаарап диэн кулууп директора уонна самоучка. Онон били туохтанан оннук үлэлиир. Үлэлиир эбит, ону мин уже грамотнай баа киһиэхэ үөрэннэҕим дона чэ кэбиэс ыллаабат эбиппин диэммин Һырыттахпына онно сүрдээх үчүгэй норуот талааннаахтара бээлэрэ олох айандыра кыракый испиктээкиттэн пьеса оҕотуттан хыаҥкаттан айан таһарбыт народнай театрдаах. Аха, ол онтон дьэ төрүөттэнэн Онтон төрүөттэнэн мин хайда эрэ тугу эрэ булуохтаахпын дии саныыбын мин. Тамара Григорьевна, маладьыас, махтал кэлэн кэпсээбиккэр бары түөнэри баҕарабыт. Эһиэхэ Республика сүрүн сонуннарын салгыыбыт. Жатайдааҕы судоверфь бу сыл бүтүөр диэри үлэҕэ киириэҕэ. Бүгүҥҥү күн туругунан объект бэлэмэ 95 бырыһыан буолла. Тутуу уопсай иэнэ 5 тыһыынча квадраттан метрэҕэ тэҥнэһэр. Манна улахан суудналары оҥоруохтара. Бастакы заказ хайыы-үйэ үлэҕэ киирэн турар. Ол курдук 100 метрдээх баржа бырайыактыыр үлэтэ бара турар. Бу күн тэрилтэ үлэлиир кыаҕын Российскай Федерация муора коллегиятын бэрэссэдээтэлэ Николай Патрушев, ону тэҥэ республика бырабыыталыстыбатын рабочай бөлөҕө көрдө. Саха тылын сайдар саҕахтарын ырыта дьүүллэһэ 401 онтон тахса дэлэгээт Дьокуускайга муһунна. Киин куоракка саха тылын литературатын учууталларын улахан тэрээһинэ үһүс төгүлүн ыытыллар. Тэрээһиҥҥэ уһуйааччылары сэргэ учуонайдар, преподавателлэр, общественниктар уонна Бүрээттийэ, Калмыкия республикаларыттан ыалдьыттар кэллилэр. Дэлэгээттэр билиҥҥи сайдыылаах кэмҥэ хайдах үөрэтэн, ханнык ньыманы туттан ийэ тылы ыччакка иҥэрэбит диэн ырыталлар. Ол иһигэр сахалыы эйгэни тэрийиини, кинигэлэри таһаарыыны, аныгы ситимнэргэ саха тылын туттууну, учуутал маастарыстыбатын үрдэтиини дьүүллэһэллэр. Сиэс иитинэн саха тылын үөрэтиини, бастыҥ уопутун кэпсиэхтэрэ, сэминээрдэри, быыстапкалары тэрийиэхтэрэ. Саха тылын, литературатын учууталларын республикатааҕы сүбэтин саҥа салайааччытын талыахтара. Биһиги оскуола толору үлэлиэхтээх диэммит алта күннээҕи нормативы хас биирдии улуустарга биэрэн олоробутчи. Онукабытын буоллаҕынан билим оскуола төрөппүт мунньаҕынан бэйэлэрин педсоветтарынан ылынаннар 5 күҥҥэ кубулутан кэбиһэллэр эбит сөп. Оччоҕунан бастатан туран ити саха тылын литературатын уонна куруһуоктар өттүлэригэр сарбыйыы барар. Оннук буолбатын туругар биһиги бу инникибитигэр Бу нормативпытыгар эмиэ уларытыы киллэриэхпит. Холобура, бу алта күн үлэлиир буоллаҕынан, алта күҥҥэ хамнастаныахтаах, оттон 5 күҥҥэ буоллаҕынан быһыллан оччоҕунан ыкката барыахтаах. Инньэ гынаммыт биһиги буоллаҕынан хас биирдии үөрэхпитигэр оттон биир тэҥ уонна ирдэбил туруорабыт буоллаҕа дии. Былатын Ойуунскай атынан Саха академическай театра Татарстан, Мэрия уонна Чувашия сиринэн гастролун түмүктээтэ. Саха тыйаатын хаары хампа кытыллара Өлүөнэттэн Волгаҕа диэри диэн ааттаах айан федеральнай программа чэрчитинэн ыытылынна уонна республикаҕа тыйаатыр искусствотын 120 сылыгар ананна. Гастролга үс испиктээк киирдэ. Ол иһигэр Саха сирэ Арассыыйаҕа киириэн иннинэ буолбут иирсээннэр туһунан кэпсиир Василий Яковлев Далан Тулаайах оҕо арамаанын режиссер Руслан Тарховскай туруоруута. Андрей Борисов туруоруутунан Шекспир классическай трагедиятын Элиир хоруолу артыыстар эмиэ көрдөрдүлэр. Итиэннэ Сергей Потапов режиссердаах «Маастар уонна Маргарита» айымньы көрөөччү биһириллэбитин ылыан ылла. Улахан фестиваль бу национальнай театрдар мустубуттара бу Чебоксарыга. Вот онон буллаана манна биһиги хаамыт улахан ситиһибит диэн икки народный артыыстарбыт Изабелла Васильева Николаева уонна Дьарахан Баһылайып лучшая мужская роль второго плана ылла Дьарааһын Баһылайып лучшая женская роль второго плана Изабелла Васильевна ылла уонна таһаама үчүгэй улахан гран-при диэххэ лучший спектакль фестиваля Тулай оҕоҕо бу Руслан Турховский туруорбутунан ыллыбыт. Уонна лучшая сценография диэҥҥэ эмиэ биһиги худуоһунньукпут Миша Егоров ылла. Николай Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледж иһинэн Айылгы народнай коллектив 1992 сылтан үлэлиир. Оччолорго педучилище уһуйааччылара Ульяна Кондакова итиэннэ Евдокия Сергина Жиркова көҕүлээһиннэринэн баҕалаах оҕолорго ырыаны, үҥкүүнү, төрүт үгэһи, фольклору үөрэтэн саҕалаабыттара. Онтон салгыы репертуар таҥыллан, көстүүмнэр тигиллэн, айылгылар айар сайдар аартыктара арыллыбыта. Онтон ыла отуттан тахса сыл устата сайдыы кэрдиис кэмнэрин ааһан күн бүгүн народнай коллектив түөрт хайысханнан устудьуоннары уһуйар. Онтон кэлэр ыйга ситиһиилэри бэлиэтии уруккуну ахта саныы выпускниктары үлэлээн ааспыт уһуйааччылары айылгы народнай коллективка Ульяна Федоровна Кондакова аатын иҥэрэр дьоһун түһүлгэ ыалдьыттар көрсүөҕэ. Бэйэм түҥкүлүрбүн сөбүлүүбүн аһа. Бэйэм талан киирбитим бу үҥкүүгэ. Бастаан билбэт этим айылгы баарын. Манна кэлбиппин кэннэ аймахтарым сөбүлээн киллэрбиттэрэ. То аразы бастыы курстан то бир да репсияны көтөппөххө сылдьабын диэхэ. Концерт буолар турар. 19 декабря улахан концерт айылгы киэнэ. Онно билимнэнэн сылдьабын. Уонна бу Саҥа дьылга каникулларга Москваҕа барыахтаахпыт Всероссийскай фестивальга. Айылгыга сылдьарым үчүгэй. Бэйэбин элбэх хаачыстыбабын сайыннарабын. Бу чааска сарсыарда тахсар сонуну түмүктүүбүн. Чэгим болу. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин олох кылгас кэминэн биһиэхэ Тихон Дормидонтов эфиргэ тахсаары турар. Онон дьэ эһиги бу Тихоҥҥа ыйытыылаах буоллаххытына юрист сүбэлээн амалаан биэриэҕэ. Онон бу көстөр нүөмэргэ билигин эһиги ыытыыларгытын ыыта охсуҥ күндү көрөөччүлэрбит. Онтон өссө ыыта охсуҥ диэн этэбит Току уонна Бучаскаан диэн уһун кээмэйдээх ойуулук улахан экраҥҥа тахсарынан чугаһаабытын сибээстээн уруһуй күрэҕэ биллэриллэр. Ол курдук оҕоҕутугар Току уонна Чысхаан ойуулук туһунан уруһуйу уруһуйдатаҕыт. Үлэтин хаарыскаҕа түһэрэҕит уонна биһиэхэ бу экран көстөр электронный почтаҕа Току уонна Чысхаан диэн суруллубут суругу ыытаҕыт. Бу ый отутугар диэри саамай сүрүн ирдэбил кыттааччы 10 саастан аҕа буолуо суохтаах, уруһуй оҕоннон оҥоһуллубут буолуохтаах, уруһуй техниката хайдах баар буолуон сөп, холобура харандаас, фломастер, гуашь уонна да атын. Биир кыттааччытан биир үлэ көҥүллэнэр. Уонна ахсынньы бастакы күнүгэр кыайыылааҕы дьэ түбэспиччэ чыһыланы талар генераторынан биллэриэхпит. Онон күндү төрөппүттэр, эбээлэр, эһээлэр тоокуга анаан минээн эһиги үлэлэргитин ыытыҥ. Оннотон саҥа дьылбытын көрсө тооку уонна чысхаан диэн тиэмэнэн оҕолорбутун уһуйдуохтаахтар сөп. Онон Наһаа үчүгэй бу тэрээһини, үтүө түгэни эһиги мүччү туппаккаҕыт, көхтөөхтүк кыттыҥ диэн ыҥырабыт. Оттон билигин биһиги эппиппит курдук, устуудьуйабытыгар Аха. Үрдэл 2025 бириэмийэҕэ киирдилэр. Хараҥа уулуссалартан иһиллэр куолаһым Тулуйа түс, братан, туора бырах бытыылкаҕын Буурҕа быыһынан устан иһэр хараабылыҥ Иннин хоту баран ис булуоҕуҥ кытылгын Күттүбүт кэтэстибит юрист сүбэтэ юрист Тихон Дормидонтовы көрсөбүт үтүө хассардынан. Көрбөтөх, көрсүбэтэх ыраатта. Тихоны биһи көрөөччүлэрбит эмиэ ахтыбыт, сухтаабыт буолуохтаахтар. Уруйаллар, хотору-хотору. Хаан тахсаҕыный, хаан тахсаҕыный. Дьэ, уолу биһи ыҥырдыбыт. Онтон ахсынньыттан киирэр сүрүн сокуоннар, уларыйыылар тустарынан баһаалыста биһи көрөөччүлэрбитигэр кэпсээ. Ото бу дьылбыт, кыһыммыт саҕаланан, сылбыт бүтэн эрэр. Ол иһин ахсынньы бастакы күнүттэн саҕалаан ото эмиэ биһиги олохпутугар-дьаһахпытыгар быһаччы дьайар сокуоннар бааллар. Ол курдук ото элбэх тимир көлөлөөхтөрү долгуппут, сүүрэккэлэппит, утильсбор, дьэ бу массыынаны үлэлээн бүппүтүн кэннэ харайар утильсбор биир кэлимнээх төлөбүрэ улаатта. Билэрги курдук кини бу ат күүһүттэн сибээстээх этэ. Билигин 160 ат күүһүттэн элбэх бу кыамталаах тимир көлөлөөх дьоннор улахан утильсбору мөлүйүөҥҥэ мөлүйүөнтэн тахханы игин төлүүр курдук быһыыга-майгыга түбэстэр. Онтон бу 160-тан кыра кыамталаах, ат күүстээх көлөлөөх дьоннор ото иһин биир итинник өлгуотаннан туһананнар ото үс аҥаар, 5 тыһыынчаҕа дылы эмиэ итинник өлгуотаннан туһаналлар. Ото статистика көрдөрөрүнэн тоҕуһуонтан тахса бырыһыан биһиги Россиябытыгар кэлэр тимир көлөлөр барыта это итинник ити 160-ҥа дылы ат кыамталаах диэҥҥэ киирсэллэр. Ол иһин бу Россия олохтоохторугар улахан туохтан итиннэ улахан хаарчах суох буолуоҕа уонна кинилэр ити үрдээһин улаханны бэлиэтиэ уохтара диэн этии баар. Салгыы тастан киирэр атын омук дьоннору биометриялыыр буоллулар. Ол аата буолла кинилэр Россия границатыгар киирэллэригэр кинилэр бу илиилэрин Холобура барытын, харахтарын иҥин барытын биометриялааннар биир худаарсына систиэмэҕэ киллэрэллэр. Ол иһин баллаҕын итиннэ бу буруйу оҥоруу атын омук омук дьонноруттан буруйу оҥоруу аччыырын курдук то биһиги кыһаллаллар. Ол иһин итинник биометриянан атын омуктар киирэллэр ото иһин биир наадалаах уонна хонтуруолланыахтаах буоллаҕа дии. Салгыы элбэх квартиралаах дьиэҕэ олорооччуларга бу уопсай мунньах администратора диэн дуоһунас, общественнай дуоһунас киирдэ. Бу ханнык эбит квартираны бас билээччини уопсай мунньаҕынан талаҕыт. Бу киһи буоллаҕына мунньаҕы ыҥырар, мунньах боротокуолун туһааннаах системаларга таһаарар, сайтарга таһаарар, уонна бу боротокуоллар игин холобура баттыырга игин көмөлөһөр. Ол иһин ити кини ол элбэх квартиралаах дьиэҕэ ол мин администраторбын дии-дии дьаһайа халайа сылдьыбат. Кини бу уопсай мунньаҕы уонна кини көрүллэр боппуруостарын дьэ дьаһайан, салайан, ырытан уонна бу дьоннор өйдүүллэрин курдук кэпсээн-ипсээн биэриэхтээх. Салгыы бу хамсык ыарыытын кэмигэр тимир көлөлөөхтөрбүт ото водительскай дастабырыанньалара уһуур этэ. Холобур, сүүрбэкки сылларга, сүүрбэ үс, сүүрбэ түөрт, сүүрбэ биэс сылларга бүтэр болдьохтоох бу тимир көлөнү көҥүллүүр дастабырыанньаларбыт дьиҥнээхтэр этэ. Билигин буолла ол тохтуур. Ол аата холобура хүүр балтаҕа бүтэр буоллаххытына дьэ дастабырыанньаҕытын ол хүүр балтаҕа эбэһээт уларытыахтааххыт. Онтон хүүрбэ биэс сылга дыл бүтэр холобура чэ эһиги бу ахсынньы бастакы күнүгэр бүтэр дастабырыанньалааххыт эһиги долгуйуо суоххутун сөп. Эһиги дастабырыанньаҕыт бу автоматически эмиэ дьэ уһаан биэрдэ. 2027 сылга дылы спокойно сылдьыаххытын сөп. Онтон сүүрбэ алтаайын бүтэр, тохсунньу бастакы күнүттэн бүтэр дастабырыанньалаахтар ото хаҥа сылга хаҥа дастабырыанньаны ылаҕыт. Салгыы бааннары хонтуруол күүһүрэр. Ол курдук билигин кинилэр бу судаарыстыбаттаан игин араас ити дьоҥҥо көмө оҥоһуллар нөҥүө бааннара билигин кредитнэй рейтиннээх бааннар диэннэр буолар. Итиннэ дьэ кредитнэй рейтиннэринэн көрөннөр кинилэргэ көмө уонна бу судаарыстыбыннай программаларга кыттар кыах биэриэхтэрэ. Салгыы иэс ыларга дьэ биһиги араас табаардары ыйынан тэҥ болдьоҕунан төлөөһүн иэс ылааһын баар, рассрочка дэнэр. Бу рассрочкалары эмиэ дьэ үрдээх хонтуруолга тутан эрэллэр. Ол курдук рассрочка болдьоҕо алта ыйтан уһуохтаах уонна бу основной холобура туга эбит ылбыт холобура ас таҥас диэбит курдук бу туттар тэрил игин хыанатыттан неустойкалары штраба төлөөбөт буоллаххына хүүрбэ бырыһыантан үрдүө уохтаах хорох кэмнэргэ өтө хүүстүү игин бырыһыан үрдээн дьон итиннэ кредитнэй хабалаҕа киирэргэ киирэрэ үгүс этэ ол иһин итинник эмиэ ити кыралаан хонтуруол эмиэ баар буолар Тихон, махтал. Ити курдук оттон ахсынньыттан киирэр уларыйыылар уонна сокуоннар тустарынан биһиэхэ юрист Тихон Дорбинонтов кэпсээтэ. Сөп, оттон ыйытыыларбытыгар бука диэн бириэмэбит олох тиийбэтэ. Ыгым, оннуттан Тихоҥҥа бэйэтигэр этиэхпит Бу 2026 сылтан дьиэ тылыһарга ындыы золу киирэр дуо дииллэр. Дьиэ тылыһарга да. Аха. Онно Сыбартыгар киирээри турар гынан баран итиннэ били болдьохтоох ти холобура туох тэрилтэлэрбит ставкаларыттан налоговый ставка дохуоттарыттан тутулуктаах. Онтон тутулуктаах. Угуйук. Арко мебельнай компания күнү көрөөччүлэр эһиэхэ анаан акция биллэрэр. Ол курдук ыйанар ыйанар сабыыларга уонна мебель бэйэлэрин сыахтарыгар кинилэр оҥороллорун иһитиннэрэллэр, босхо кээмэйдээн уонна проект уруһуйдаан биэрэллэр. Сорох улуустарга бэйэлэрэ тиийэн оҥорон биэрэхтэрин сөп, ыраах улуустарга бэлэм комплектары эмиэ ыыталлар. Арко үлэлээбитэ 18 сыла буолла, кыра кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыанаҕа оҥороллор. Социальнай ситимнэргэ Арко мебель Якты диэн аатынан булуоххутун сөп. Телефоннарын сурунуҥ 894 294 42 33. Уонна сир түгэҕинэн иһитэхэ уон бырыһыан чэпчэтии бар. Өскөтүн Ньургиана диэн промокоду Аня этэбин саҥа дьыллааҕы, саҥа дьыллааҕы. Арко мебельнай компанияны хакастаң. Оттон дьэ тыйыс тымныы дойдулаах сахабыт сиригэр дьэ саамай тулуурдаах дьонунан, хаһаайканан, үлэһитинэн кинилэр оттон тулуурдаахтар бастатан туран үлэһиттэр. Талааннаахтар, үлэһиттэр. Уонна дьулуурдаахтар, чуум үлэһиттэрэ буолаллар. Оннук уонна айылҕаҕа саамай чугас дьон буолаллар. Онон дьэ билигин чуум үлэһиттэрин туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэ. Анаабыр улууһа уран тарбахтаахтарынан, сатабыллаах иистэнньэҥнэринэн биллэр. Олортон биирдэстэрэ чуум үлэһит Евдокия Ивановна Григорьева. Ыстаада олоҕун сүрүннээччитэ, табаһыттар туллар тутаахтара, чуум үлэһитэ. Кини сүрүн соругунан дьиэни-уоту, оҕону-урууну көрүү, ас-үөл бэлэмнээһин уонна биллэн турар, таҥас-сап тигиитэ. Олох кыра эрдэхпититтэн дьарыктана бу үлэҕэ. Үлэбит бу көрдөрүүтэ биир. Табалааһын, балыктааһын диэбит курдук бултааһын. О дьарыга диэн үрдээх буолбут бу үлэбит. Хам туоҕуттан тиийэ барытын бэйэбит оҥоробут. Хатарабыт, имитэбит, барытын тигэбит. Манан үрдээх элбэх күн ааһар, бириэмэ бөҕө барар. Табаһыттар былыр-былыргаттан дьиэ кэргэнинэн бүттүүн көһө сылдьан бултуур, балыктыыр, табаларын көрөр буоланнар үлэ көдьүүстээхтик барар. Туундараҕа улааппыт кыыс оҕо ийэтиттэн, эбэтиттэн көрөн иискэ сыстар. Анаабыр улууһун Үрүҥ Хайа бөһүөлэгин олохтооҕо, табаһыт дьиэ кэргэниттэн төрүттээх Прасковья Карповна Попова иккис нүөмэрдээх ыстаадаҕа үлэлээбитэ түөрт уонтан тахса сыл буолла. Бу мааны таҥаспыт. Айаҥҥа таҥнабыт уонна. Олох эбэһээт наһаас уонна күһүн манна урут уруккута маны бырааһынньыктар буолаллар эҥин этэ табаһыттар даҕаны мунньахтар даҕаны онно эбэһээт мин ийэм этэр этэ олох аамай мааны таҥаспытын маҥан таҥаһы таҥнар буолуҥ диэн. Ол иһин мин бастакы уочар кини наар үс убайдаахпын этим. Ол үс убайбын үһүөннэрин буола кини маҕан ынтыкаалаан этэрбэстэн хопоолоон куруук оннук таҥнар этэ. Онтон дьэ мин кэргэн тахсаммын ыал буоламмын Ол туга халгаамын бу эмиэ бэйэм дьомун оннук таҥнар дьабын. Ол иһин наша бу маҕан Отто бу ол иһин бу билигин бэйэбит табаҕа илдьэр буолан табаны таҥаска өлөрөр кэммит оло август, сентябрь аамай туоҕа август саҕаланыыта онно бу маннык халтан кэмигэр онно өлөрөн маннык чараас оҕус тириилэрдээх таҥастары тирэбит. Уус Алдантан төрүттээх Сааскылаах бөһүөлэгин далбар хотуна Наталья Спиридонова үөрэҕин бүтэрээт Анаабырга ананан тиийэр. Дойду сиригэр үөскээбит кыыс өр сылларга хоту дойдуга олохсуйан, иискэ-ууска сыстан билигин сатаабатаҕа диэн суох. Маҥнай утаа хоту сир ураты тыыныттан сөхпүтүн истиҥник ахтар. Соһуйдум аҕай дьэ хайдах маннык буолбуоруһу олороллор эбит. Наһаа сөхпүтүм ол. Биир да киһи олбуора суох. Дьиэлэр таһыгар барытыгар ураһа курдук маста. Тураллар эбит, уон түнтэрэ барыта маннык тугунан хабыллан турар эбит. Онньа гынан соһуйбутум аҕай онно. Онтон оҕолонон? Оҕолонон, урууланан, кэргэнинэн икки кыыс оҕолоохпун. Оҕолорум улахаттар. Улахан кыыһым отут аҕыһа, кыра кыыһым отут үһэ. Түөрт сэннээхпин, үс, үс кыыс уонна биир уоллаахпыт. Дьиҥнээх материалынан диэммит маннык музыкальный инструмент. Бу буоллана таба лапчаана, бу туйаҕын уҥуохтара уонна бу туйаҕа. Натуральный тыастар бу. Аҕыйах ахсааннаах норуоттартан долгаан омук эдэр этнос буолар. Красноярскай кыраай Сындааска бөһүөлэгиттэн Үрүҥ Хайаҕа 14 сыл анараа өттүгэр кийиит буолан килбигийэн кэлбит Степанида Киргизова долгаан таҥаһын киэбин уларпакка тигэр. Сындааска оскуолатын алын кылаас учуутала Степанида Андреевна Үрүҥ Хайаҕа кэлэрбэр иннэни да кыайан туппат этим диэн ахтар. Онто көрөммүн бу дьоннор огуруоннан дьарыктаналлар эбит диэн. Хим пробала, онно пробалаатаам диэн. Ол пробалааммын ииху бар. Результатым диэххэ за 10 лет. Долганнар бу огуру үс таҥастаахтар. Огуру, мулины уонна ити тирии таҥас. Тирии таҥаһы бу кэтэллэр, кинилэр айаҥҥа ыраах айаҥҥа кэтэллэр. Ким огуру таҥаһы бу буннук праздниктарга кэтэллэр. Хүлүөк кэҥин, ким встреча солнца эҥин инникке кэтэллэр. Есть еще мулины таҥас. Эми буннук же орнаментных, только вышито мулины нитканнан. Ону бу кэтэллэр дьиэ таһыгар тыаҕа. Оно легкое, чем бу огуроннаар огуруҥ ыйаана ыарахан ыарахан хоус. Сааскылаах төрүт олохтооҕо Афанасия Спиридоновна Туприна Анаабыр улууһун талба талааннаахтарыттан биирдэстэрэ. Саҥа сонун дьарыгы боруобалыыр, атын араас техниканан ураты оҥоһугу айан-тутан таһаарар, сөбүлүү сэҥээрэ көрбүтүн хайаан да боруобалыыр үгэстээх. Ол курдук Долбор Артиан устуудьуйа тэрийэн, саҥа хайысханы керамика куруһуогун Анаабыр улууһугар саҕалаан үлэлэтэр. Аан маҥнай били оҥорбут үлэм бу балар диэххэ дьэ. Бу. Бастыҥа. Бастыҥа. Уонна ити түөскэ кэтэр. Сеп, мен маны була оҥорон барааммын хайда эрэ туох дии санаабытым. О дьэ норуоппар кэһиини киллэрдим быһалаах диэн маны дьиксинэ санаабытым. Ол гынан баран норуот буолан баран биир инникигэ тардыһан хайдан иһиэхтээхпит буоллаҕа дьэ. Оҕо эрдэхпинэ даҕаны эдэр сылдьаммын баҕа санаалаах этим биһи анаабырбыт буоллаҕына аатырар алмааһынан эрэ буолбакка ньиэбинэн буолбакка кини туойунан эмиэ туой эмиэ араас көрүҥэ баар манна. Ону ол тыытыллыбакка турар туойу ылан мин будущийга то туохтуохпун баарабын. Местнай туойунан оҥотторуом. Хаамый улахан баҕа санаам ол баар. Ону олоххо киллэрдэхпинэ бэйэбин дьоллоох киһи курдук сананыам этэ. Туундараҕа төрөөн-үөскээн улааппыт хас биирдии дьахтар араастаан мандардаан дьиэлээхтэрин таҥыннарарын биһиги дьоруойдарбыт туоһулууллар. Хотугу төрүт дьарык сайдыытыгар чуум үлэһит оруола улахан суолталаах. Тыйыс айылҕалаах туундара табаһытын үлэтэ таҥаһа-саба, чуум үлэһитин мындыр толкуйун, сатабылын, дьаныардаах үлэтин түмүгэ. Сардаана Худогизова, Арсен Степанов Саҥа күн, Анаабыр, Дьокуускай. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит уоланнар диэн дьэ уолаттар саха тылын, литературатын уонна култууратын учууталларын бу үһүс республикатааҕы съеһигэр сүрбэһис төгүлүн ыытыллар көтүөххэ үрдүккэ хотойдуу диэн уоланнар ааҕыылара үрдүк таһымнаахтык ааста уонна оттон бу патриот сахалыы тыыннаах уолаттар биһиэхэ кэлэннэр олороллор. Көтүөххэ үрдүккэ хотойдуу уоланнар ааҕыыларын ааптара Чурапчытааҕы республикатааҕы спортивнай олимпийскай эрэллэри бэлэмниир интернат-оскуола учуутала Акулина Кузьмина ыалдьыттыыр уонна бу уоланнар ааҕыыларын кылаан аат кыайыылааҕа Эбээн Бытантай баһаары утары сулууспатын байыаһа Илья Кулисов, Итиэннэ Саха Республикатын аҕаларын түмсүүтэ уопсастыбаннай холбоһук председателэ Айхал Габышев уонна Үөһээ Бүлүүттэн биһиэхэ Денис Спиридонов ыалдьыттыыр. Эмиэ бу интернат-школа выпускнига буолар Коркин аатынан үтүө сырынан. Үтүө сырданан Акулина Николаевна таһаҕалыахха сахалыы тыыннаах уоланнары иитэр, такайар бу тэрээһин буолар сүрбэ сыла уонна күн бэҕэһээ дьэ бу ийэ тылы харыстыыр диэн үрдүк наҕарааданан чэстэнэн олороҕут. Сүрбэ сыллаах үбүлүөйгүтүнэн уонна дьэ анаан-минээн бу уолаттары маннык иитиэххэ диэн санааттан ыыта сылдьар буоллаххыт дии. Бастаан билиһиннэрии курдук. Дмитрий Петрович Коркин оскуолатан спорт оскуолата буолла. Дьэ, ону билэн туран наһаа элбэх уол үөрэнэр. Ону дьэ бу олох бу уолаттар хайдах сахалыы тыыннаах барытын класска үксэ уолаттар. Холобура сүүрбэ холобура сүүрбэтэ уол дьэ. Барыларын хайдах гынан анык тыыннаан, тыыннаан сахалыы тыыннаан саха литературатын диэки хайыһыннарбыт киһи диэн өйдөбүлтэн бу 20 сыл аннараа өттүгэр тэриллибитэ. Онно саамай сүрүнэ диэн биһиэхэ оскуола сылын аайы ыытыллар сөп. Онно кылаас оҕото барыта ыытар, кыттар. Хатаан ааҕар буоллун, аахпат буоллун, уопсай тохеннык киирэн кыттар. Дьэ онтон саҕаланан киирэн барбыта дьэ республикаҕа дьэ бу хотойдуу диэн көттүбүт уонна бэҕэһээ бу манна Сосновый Борга кэлэннэр аҕыс уол сынньанар били кинилэр наҕараада ылбыттара лауреаттар уонна дипломаннар онтон 27 уолу таламмын бэҕэһээ сийиэскэ кытыннылар. Аһаа, үчүгэй маладьыастар. Онтон барыта аҕалына көмүүнэр бу биһиги үөрэбит көтөбүт, көрөбүт. Көрүҥ олох бары олох тып-тап курдуктар дии таҥастара хаптара. Маладьыастар. Айхал Иванович, то бу маннык уолаттары өйөөҥҥүн, ди аҕа түмсүүтэ тун инникитин хин бир аҕа буолар уолаттар буоллахтара дии. Саамай эпкэтэҕин бу көтүөххэ үрдүккэ хотойдуу уоланнар күрэхтэрэ олус кэскиллээх хамсааһын. Бу бары билэбит хоһоону ааҕар, хоһоону суруйар киһи хайдах даҕаны куһаҕан киһи буолбат. Ону биһиги бу тэрээһини бэлиэтии көрөммүт өйүү сылдьабыт. Уонна бу Акулина Николаевна саҕалаабыт кэскиллээх хамсааһына гар кыттыбыт бу күрэхтэргэ уоланнар ааҕылары кытта сылдьар, кыттыбыт уолаттар хайаан даҕаны үчүгэй дьоннор буолуохтара, дойдуларыгар бэриниилээх ыччаттар буолуохтара, омукпут албан аатын аар-саарга аатырдыахтара диэммит биһи бигэ эрэллээхпит. Уонна хас биирдии ыччат бу Сахабыт сирин ыччата уолан элбэх оҕолоох ыал аҕата буоларга дьулуһуохтаах диэммит куруук этэбит. Уонна хас биирдии аҕа хос эһээ буоларга дьулуһуохтаах. Оччоҕо эрэ утум салҕанар, ситим быстыбат диэн. Оннотон итини этэн туран биһиги бу маннык хамсааһыннар хайаан даҕаны биһи республикабытыгар наадалар. Онон биһи күүскэ өйүүбүт. Онон хотойдор иитэн таһаарабыт. Оннук. Хотойдор биһиэхэ бу кэлэн олороллор дии. Илья Колесов, кылаан ат кыйылаажырым Илья кепсе. Бастакы кыйылаах. Бастакы. Бастакы тиба. Ол иһин кэлэн олорор. Ол иһин кэлэн олорор. Кыйылаахтар батты гынан баран бастакы аата бастакы. Чурапчытаан итиннэ школаҕа 2 тыһыынча тыллаахха тиийбитим. Спорт школаҕа сэттис кылааска, онтон ахсыс кылааска бу сэттис кылааска тиийэммин Акулина Николаевна төрөөбүт төрүт тылга үөрэтэн бастакы уолан арааҕыларыгар биһиги сэттис Б кылаас үөрэнээччилэрэ бөлөҕүнэн тахсаммыт Гран-при үрдүк аатын ылбыппыт. Уонна бу сэттис кылааска Оттон оскуолабын бүтэриэхпэр дылы дьэ ыанаттан уонна түспэтэҕин дьэ. Түспэтэҕим Уонна баан бастакы иһирэх ааҕааччы номинация кыайыылаах буолбутум. Уонна миэхэ бу уоланнар ааҕылара олохпор элбэх суолтаны биэрбиттэрэ. Холобур бэйэм эр киһи быһыытынан, уол оҕо быһыытынан холобур санаабын этэрбэр, төрөөбүт дойдуга тапталга, олоҕу уже атыннык көрөҕүн баа диэн. Диэн мин баҕа санаабын. Дьиэ кэргэҥҥэ. Дьиэ кэргэҥҥэ. Оҕолору ийэ-аҕа дииллэр. Мин бэйэм үс оҕолоохпун. Кэргэним Хаҥаластан төрүттээх. Оҕолорум икки уоллаахпын уонна кэрэчээн кыыстаахпын. Оҕолорум билигин ийэ-аҕа дииллэр. Сахалыы уттарын ис-истэриттэн илдьэ сылдьар. Үчүгэй баайытык иһиллэр эбит маннык туораттан холобур иһиттэххинэ дьоннор соһуйаллар куорат оскуолата былырыын кыһаҥҥа Сөп. Дьэ, утум салҕанар. Аха, билигин Денис, Денистаах кыайдыгыт. Мен боллаҕына интернат школаҕа 2019 сылга үөрэнэ тиийбитим. Ахсыс класска. Онно саха литературатыгар бу Акулина Николаевна учуутал учууталынан үөрэппитэ. Онтон онно үөрэнэ сылдьаммын икки сыл буолан бараммын оскуола президенэ буолбутум. Талылламмын. Онтон Акулина Николаевна 2022 сылга этэ да, маннык улахан мероприятиеҕа Саха СССР Саха СССР 100 сылыгар маннык тыл этэҕин диэн хайаабыта. Чурапчы ыччатын аатыттан. Билигин уһуйулла сылдьар буоллаа дьиччит. Билигин уһу устудьуон. Билигин манна СУФУга үөрэнэ сылдьабын. Онно онно тойоннор тойоттор быстарыгар тиийэммин тыл эппитим. Онно бэлэмнэнэрбэр отой Акулина Николаевналыын киэһээни быһа оскуолаҕа олорбуппут да. Онно шевайтык буолбута. Онтон бу уоланнар ааҕыыларыгар бөлөхпүнэн класспыттан ата хоҕотох этим. Ол атын класстартан бааллара дии. Миигиттэн кыра уолаттар бааллара, миигиттэн улахан уолаттар бааллара. Бөлөх буолла дии. Онтон онно тиэмит, Чурапчы улууһугар тиэмит, үчүгэй баайдык хоһоон эппиппит. Оны бу оскуола иккиэн иккиэн оскуола президеннэрэ. Бар дии. Көрүн хаҥаларын иҥэлэрин истиҥнээх хотойдор. Ону тугусунан хоһоон ис хоһооно ордук чуолаан дойдуга, норуокка таптал туһунан суруллубут хоһоон оҕо ис кыаҕын арыйар. Онон биһи сүрүн сыалбыт сорукпут бу хотойдору иитэн таһаарыы, ийэ тылбытын өрө тутуу уонна бу дойдуга бэриниилээх буолуу диэн. Эп ону өбүгэ төрүт үгэстэрин сөргүтүү. Аа, үчүгэй. Ону так Акулина Николаевна хайгыахха наада дии. Спортер буолбакка бу маннык эмиэ үрдээччи. Минер үлэм буолбата, минер үлэм буолбатах буолла. Махтал барыгытыгар. Үчүгэй. Бу курдук аха ийэ тылы өрө тутуохха, көрсүөххэ диэри. Күҥҥүт ситиһиилээх буоллун.